Чэмэлиэ тыкпыт чэбдик тыыннаах чэппиэр күн сарсыардатынан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сир олохтоохторугар саҥа күнүнэн саҥа сарсыарданан истиҥ аҕардэбитин ыытабыт үтүө сарсыарданан. Үтүө сайаҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа сарсыардааҥы саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн кулун тутар отутус күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэппиэр буолар. Эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Роман Алексеев. Уонна Нюргена Ботуева. Нэдиэлэбит бүтэрэ бу чугаһаата, уонна ону кытта тэҥинэн кулун тутарыйбыт дьэ утуй түмүктэрэ бу кэллэ. Күндү көрөөччүлэрбит хас сарсыарда тоттуна эһиги биллэн турар сырдык санаанан салайтаран күҥҥүтүн саҕалаан диибит уонна үгэскэ кубулуйан механик үгүс дьиэ кэргэн саҥа күн биэриини кытта саҥа күннэрин саҕалаабыттара буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэн тураммыт бүгүҥҥү эпиирбитин биэриибитин саҕалыыбыт. Икки час устата аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, буоларын курдук биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэтин саҕалыыр, онон 894 279 22 62 нүөмэргэ илдьиттэргитин, суруктаргытын кэтэһэбит. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта бүгүн сарсыарда суруйарынан, киин улуустарга температура сарсыардатын 11 хүрбэ 4 күнүһүн 2-6 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ сарсыарда 3-14 күнүһүн 1-5 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 13-16 градус тымныы, күнүһүн 3-2 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 9-16, күнүһүн 3-6 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда сүрбэкки 30, күнүһүн 9-12 градус тымныы. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 5-13 градус тымныы, күнүһүн 7 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 9-34, күнүһүн 2 сүрбэ 1 градус тымныы. Дьааҥыга сарсыарда температура сүрбэ 7-36, күнүһүн 12 сүрбэ 4. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда сүрбэ 4-36, күнүһүн 14 сүрбэ 7. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска бүгүн 13 градус тымныы диэн көрдөрдө. Алгын баттаҕын 746 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн секундаҕа 5 күүһүрэр түгэнигэр 10 метр түргэннээх тыаллаах. Күнүскү температура киин куоракка 1-3 градус тымныы буолара күүтүллэр. Чэбдик салгыннаах чэмэлкэй үтүө сааскылааҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү кулун тутар отутус күнүгэр биһиги эмиэ үгүс ыалдьыттардаах, элбэх эмиэ сюжеттардаах эһигини бу үтүө күнү көрсөбүт. Кубулҕаттаах кулун тутар ыйа түмүктэрэ бу кэллэ. Бүгүн сарсыардаттан эмиэ Дьокуускай куоракка сөрүүн, тымныы соҕус, онон халтаран, онон суолга искэ, уонна атыы даһадьааччыларга аргайдык, болҕомтолоохтук саабакка тиэтэйбэккэ бүгүн күҥҥүтүн саҕалаарыҥ, халтаран диэн этэбит, сүбэлиибит. Инньэ тураммыт билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннарын көрөбүт. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, салгыы сахалыы тылынан тахсар сонуннары көрөргүтүгэр ыҥырабын. Үтүө сарсыарданан. Инчэҕэй хаар түһэн үгүс улуустарга суол халтараан буолла. Онон айанньыттар сэрэхтээх буоларгытыгар судаарыстыбаннай автоинспекция үлэһиттэрэ сэрэтэллэр. Хас саас ахсын халлаан уларыйа турар кэмигэр суол үрдэ килэрийэн, түргэнник сылдьар суоппардарга кутталы үөскэтиэн сөп. Онон суол быраабылатын тутуһан техникалар иккардыларыгар айан быысаһыытын киэҥ арыттаан сылдьарга эмискэ салайбаттарыгар ыҥыраллар. Халтараан кэмигэр ыраах айантан туттунарга сүбэлииллэр. Орто анал үөрэх дипломугар QR-код баар буолуоҕа. Ол курдук бу сылтан ыла кулун тутартан саҕалаан Россия орто анал үөрэх кыһаларын бүтэрээччилэргэ дипломнарыгар QR-код баар буолуоҕа. QR-кодка устудьуон теоретическэй билиитин уонна практика сатабылын туһунан информацияны угуохтара. Маннык саҥаны киллэрии үлэ биэрээччи колледж бүтэрбит идэлээх киһи туһунан сыанабылы оҥороругар көмөлөһүөҕэ. Итини таһынан диплом сыһыарыытыгар үөрэҕи бүтэрээччи сыанатын кытта практиканы ааспыт миэстэтин туһунан сибидиэнньэ, устудьуон иҥэриммит дьарыгын уонна тэрилин көрүҥэ, программа хааччылыыта уонна технологията баар буолуоҕа. Аныгы кэмҥэ оҕону иитиигэ дьиэ кэргэн оруола диэн төрөппүттэргэ аналлаах Аммаҕа мунньах буолла. Мунньах ыҥырыылаах ыалдьыттарынан Анатолий Павлов Дабыл уонна профессор Галина Семеновна Попова Саная буоллулар. Ыытыллыбыт мунньахха төрөппүттэр, оҕону иитиигэ эппиэттээх дьон, төрөппүт сүбэтин кэмитиэтин кыттыылаахтара, иитэр үлэҕэ педагогтар уонна да атын тустаах идэлээхтэр кытыннылар. Мустубут дьон билиҥҥи кэмҥэ оҕону иитиигэ ийэ-аҕа оруолун туһунан баар кыһалҕалар тула ирэ-хоро кэпсэттилэр, төрөппүттэр, педагогтар араас ыйытыктарга сөптөөх хоруйдары ыллылар. Мунньах түмүгүнэн оҕону иитиигэ биир улахан суолталаах резолюция олохтонно. Ыччаппыт олоҕун биһи хайдах токкуйдуохпутун наада. Ол иннин кыратык сыҕарытан, аҕыйах хаамыыны инникилии соҕус куоһаран иһэрбит буоллар диэн онно канаати этиллибитэ олус үчүгэй. Онон биһи холобура бу күннээҕи итэҕэһи бүөлүү сатааһын буолбакка, өссө инникитигэр биһиги кэккэ мэһэйдэр үөскээбэттэрин курдук иһин туох оҕус аҕыйах 2-3 хаамыыны куоһара эрдэттэн үлэлээн иһэр туһунан бу төрөппүттэр да педагогтар да биир санааҕа кэлбиттэрин миигин олус үөртэ. Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр Добун дорҕоон тыыннаах музыка бүтүн республикатааҕы сэттис фестивала үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Бу республика культуратын туйгуна Гаврил Лыткин тус бырайыга. Манна араас улуустан барыта 21 вокальнай инструментальнай бөлөх кэлэн көхтөөхтүк кытынна. Кэккэ сылларга пандемияны сибээстээн фестиваль тохтуу сылдьыбыта. Ол кэннэ саҥа тыыннанан бэрт сэргэх сонун тэрээһин буолбутун дьон-сэргэ бары кэриэтэ бэлиэтиир. Күрэх түмүгүнэн улахан дьоҥҥо кыайыылааҕынан Сунтаар улууһуттан Уран Куо бөлөх, онтон оҕолорго Орто Халыматтан Эрэл бөлөх ааттаннылар. Бу фестивали Айсен Гаврильевич Борисовтыын толкуйдааммыт тэрийбиппит. Быйыл кыттааччы тэһин нормально кэллилэр. География сүрдээх киэҥ. Ыраах хоту улуустартан, Орто Халыматтан, Усуйаана курдук улуустартан кэллилэр. Уус Алдантан ыалдьыт быһыытынан тыыннаах бөлөх кэллэ. Ону тэҥэ куораттан түмэн бөлөх кэллэ. Онон бэйэбит улууспут ВИАлара кэлэннэр эмиэ көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Субу чааска сонуммут итинник, салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө мичилийэ, махтана үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөххэ. Күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэнин, истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх ууннун. WhatsApp-ка эһиги бүгүҥҥү күҥҥэ онуннаргытын, улуускут нэһилиэккэ тэрээһиннэрин эмиэ сырдатыаххытын сөп. Суруйарыҥ, быс билэ уларбыт бүгүн күммүтүгэр биһиҥҥэ үллэстиэхпит. Уонна үүммүт үтүө сарсыардаҕа буоларын курдук билигин биһиэхэ сулустарбыт тугу түстүүллэр сүбэлииллэр. Гороскоп. Хой, бу күн тылгар-өскөр болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Сыыһа-халты тыллаһаҥҥын быстахха былдьаныаххын сөп. Оҕус, бүгүн эйиэхэ урут тугу эрэ эрэннэрбиккин санатар дьон көстөр чинчилээх. Төһө да баҕарбатаргын эрэннэрбит буоллаххына, толорорго күһэлин. Игирэлэр, дьыалаҕын барытын оҥорбут курдук сананан өһүөҕэ силлии сытыаххын баҕараҕын. Ол эрээри, бу очуоһу дабайар уһун суол биир эрэ үктэлэ буоларын умнума. Араак, бүгүн туохтан да тутуллубакка, кыырай халлааны хайытан төлө көтөн тахсыаххын саныыгын. Бу төрүөтэ уордайыыга буолбакка, үөрүүгэ сытар, туттуммат буоллаххына, дуоһуй. Хахай, таптаһар сүрэхтэр икки ардыларыгар өйдөспөт түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Бу быһыыга-майгыга үһүс киһи сүбэтэ көмөлөөх буолсу. Кыыс, бүгүн эн туругуҥ сыстыганнаах ыарыы кэриэтэ дьоҥҥо бэриллиэн сөп. Ис сүргэҥ, санаан өрүү чэбдик буоларын кэтэнэ сырыт. Ыйааһын. Кыра да түгэнтэн дуоһуйууну ыларга үөрэн, суолтата суохха туох эрэ олус күндү баар буолуон сөп. Кутаа уот кыра кыымтан саҕыллар дииллэр. Скорпион. Бүгүн сыраҥ-сылбаҥ баранар күнэ. Тутатына оҥоһуллуохтаах дьыала үгүс буолуоҕа. Аралдьыйан ылыыны былаанныаххын сөп эрээри, бүгүҥҥү күҥҥэ буолбатах. Охчут. Бу күн дьону кытары алтыһыыга аһаҕас буол. Биир өйдөөх-санаалаах киһини көрсүһүүгүн, санааҕын аһаҕастык этэртэн толлума. Чубуку, буола турары төһөнөн чэпчэкитик ылынаҕын да оччонон табыллаҕын диэн баар. Бу философияны бүгүҥҥү күнүҥ сүрүн хайысхата оҥоһун. Күрүлгэн, күннэтэ үгэскэ кубулуйбут дьыалаҥ бүгүн соһуччу ыһыллыан сөп. Ис туруккун ыспат туһугар хайа баҕарар түгэҥҥэ холку буоларыҥ ордук. Балыктар, урут былааннаабытыҥ барыта халтайга буолуон сөп. Бу күнү сынньалаҥҥа анаа, айылҕаҕа сырыт, туруккун бөҕөргөт. Күндү көрөөччүлэр, тэттик онуннарбытын кэпсээн саҕалыыбыт. Дьэ, ол курдук, 80 саастаах кыттааччыларга хайыһарга күрэхтэһии буолла. Дьокуускайга ветераннарга хайыһарынан сүүрүүгэ эстафета буолла. Эстафета тохсус ветераннар спартакиадаларын чэрчитинэн ыытыллар быйылгы үлэ сылыгар ананар. Кулун тутар 26 күнүгэр Сайсары күөл муһугар куорат аҕыс округуттан уонна Тулагыттан 9 хамаанда күрэхтэстэ. Эстафетаҕа биэһин биэстэриттэн үөһэ саастаах дьахталлар, 60-тан үөһэ саастаах эр дьон кыттан 1 километр уонна 2 километрге сүүрдүлэр. Командалар түөртүү киһилээхтэр, 2 дьахтар уонна эр киһи. Саамай аҕа саастаах кыттааччынан 82 саастаах Михаил Басов буолар. Онтон Галина Сыромолотова 81 саастаах. Кинилэр спорду, чөл олоҕу өрө тутан, уһун үйэлэнэн, өр кэмҥэ чэгиэн чэбдик сылдьан көхтөөх олоҕу талан, эдэр дьоҥҥо үтүө холобур дьон буолаллар. Чурапчы улууһугар бэҕэһээ кулун тутар 29 күнүгэр аҕа күрэҕэ саҕаланна. Ол курдук, аҕа күрэҕэ 2023 күрэхтэһии улуустааҕы сүүмэрдиир түһүмэҕэ Чурапчы нэһилиэнньэтин Поликарп Егорович Барахсанов аатынан сынньалаҥ пааркатыгар саҕаламмыт. Чурапчы улууһун нэһилиэктэриттэн барыта 11 хамаанда кытта кэлбит. Манна хамаандалар маһы сорууга, бэрэбинэ эрбээһиҥҥэ, чуурка хайытыыга уонна саһааннааһыҥҥа, остуолба ыттыыга, ойбону алларыыга, тоҥуу хаарынан хайыһарынан сүүрүүгэ күөн көрсөллөр. Муҥутуур кыайыылаахха 60 солкуобай сүрүн бирииһи туруорбуттара бэлиэтэнэр. Таһырдьа сандал саас олус үчүгэй, хас биирдии киһи күлэ-үөрэ, сылаанньыйа сылдьар. Онуоха Дьокуускай куорат олохтоохторугар муус устар маҥнайгы күнүгэр Дьокуускай куорат пааркатыгар маҥнайгы сааскы бырааһынньык буолуоҕа. Дьокуускай култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар муус устар маҥнайгы күнүгэр Весна в парке диэн бырааһынньык буолуоҕа. Дьаһалта иһитиннэрэринэн бырааһынньык бырагыраамата биир чаастан биэскэ диэри ыытыллыаҕа. Бу күн паарка бары көрөөччүлэригэр конкурстар ыытыллыахтара, кэнсиэр буолуоҕа уонна минньигэс астар, итии шашлык атыыланыаҕа. Итиэннэ оҕолорго даҕаны улахан дьоҥҥо бу биһиги пааркабыт аттракционнара үлэтин саҕалыаҕа. Онон дьэ сандал сааспытын үөрэ-көтө көрсүөххэ. Тэти хоруннарбыт бу чааска ити курдуктар. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги бу биэриибит бастакы түһүмэҕэр чааһыгар биһиги ыалдьыттарбытын күүтэбит. Ол курдук бэрт соторунан Ил Дархан гранын туһунан кэпсиип сиһирдэтэ кэлиэхтэрэ. Ону тэҥэ аҕам күндү киһим күрэс туһунан бүгүн биһиги сиһилии билсиэхпит. Ону көтүппэккэ эмиэ көрөөрүҥ, болҕойон истээриҥ. Итиэннэ бүгүн кулун тутар 30 күнүттэн өрөспүүбүлүкэбит бары киинэ театрдарыгар Айта диэн саҥа киинэ сүрэхтэниитэ улахан экраннарга проката аҕалынар. Ол туһунан кэпсиипси биһиэхэ ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ үтүөлээх артыыстар уонна сүрүн оруолу толорооччу. Онон бу чааска ыалдьыттарбыт ити курдук буолаллар. Ону тэҥэ Бурятияҕа саха оркестра буһа туртааҕата айаннаан кэлбитэ, кинилэр эмиэ кэлиэхтэрэ уонна гроссмейстердар кытары дьэ улахан оонньуу түһүлгэтэ ыытыллаары турар бу туһунан уонна оттон Чолбон бөлөх эмиэ кэлэн ыалдьыттыахтар. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл сааскылааҥы чаҕылхай күннээх үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Билигин оттон бу оҕолорбутугар сааскы сынньалаҥ каникуллара, онон дьэ төрөппүтү кытта, эбээни эһээни кытта оҕолор дьэ бары бииргэ үөрэ-көтө бүгүн бу кэмҥэ сынньанар кэмнэрэ. Алтыһан, кыратык дьиэ үлэттэн кыратык сынньанан дии. Оннук иллээхтик, эйэлээхтик, минньигэстик аһыыр кэммит диэххэ. Онуттан дьиэ иһигэр механик бар үгүс дьоҥҥо холодильник аана аһыллан баран хабыллыбата буолу. Күҥҥэ хаста дарыллар буолу. Дьэ ас тиэмэтигэр киирбитчэ биһиги эһиэхэ оттон мэлдьи үтүөнү кэрэни уоннаттан туһалааҕы сүбэлиибит. Онон эһиэхэ анатыах тустаахпыт Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Дельта медицина клиникатын кытта бииргэ бу курдук халлаан күөҕэ өҥнөөх таһыгар састаабын ханна бэрбиркэни ааспытын уонна саамай тутааҕа Д витамин суолтатын туһунан билиһиннэрэр суруктаах бичиктээх дьоҥҥо эргэҕэ эдэриттэн эмэнигэр тиийэ олус туһалаах уонна наадалаах саҥа килиэби таһаарда. Чэгиэн чэбдик турук туһугар НХЗ Д витаминнээх килиэбин атыылаһын, Нөмүтэҕэ килиэп собуота бу курдук халлаан күөх өҥнөөх килиэбин, Д витаминнээх килиэбин эһиги Тускутугар туһаныҥ уонна оттон лааппылартан булан ылаарыҥ. Сааскылааҥы күннэргэ иҥэмтэлээхтик, минньигэстик тото аһыы сылдьыҥ диэн этиэтибит. Онтон биһиги биир идэлээхтэрбит Сандал саас бырайыагынан республикабыт араас улуустарынан айанныыллар. Оннотон ол айаннаабыт улуустарын биһиги күннэтэ бу күөх экранынан кэпсиибит, сырдатабыт. Ол курдук бу соторутааҕыта Кэбээйи Мукучутугар баран кэлбиттэрэ. Ол иһин дьэ билигин Мукучуга Мугуччу нэһилиэгэр Сайылык диэн тыа хаһаайыстыбатын кооператива сүүстэн тахса хороҕор муостааҕы көрөр-истэр былыр-былыргыттан бу сир киэҥ нэлэмэн ходуһаларынан, иҥэмтэлээх отунан аатырыан аатырар. Олохтоох ыччат, эдэр дьон тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр бэриниилээхтик үлэлииллэр, сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр Сайылык диэн ааттаах тыа хаһаайыстыбатын кооператива таһаарыылаахтык үлэлии турар. Дьэ уонна биһиги Василий Леонидович Ноговицынныын бүгүн бу саҥа улахан баараҕай тутуулаах хотону көрүөхпүт. Манна барыта көрөрбүт курдук аныгылыы моһуоннаах оҥоһуллубут. Дьэ, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Э манна директоры холбуйааччынан үлэлиигин, манна үлэлээбитиҥ төһө өр буолла? Мин маннан тон 2019 сыллаахха кэлбитим. Онтон бу ол саҕана бригадиринэн киирбитим, онтон билигин бу холбуйааччынан. Бу манна өйдүүрүм курдук бу үүтү тутар сыах үлэлиирди. Онтон манна туспа хайыктаахпыт. Былырыҥҥы дылы Үппүтүн туспа хайан туттаран олорбуппут тыасларга. Оттон быйылгаттан уже хайыыбыт, бэйэбит эриниэхтээхпит. Күндү көрөөччүлэр, бу манна туруу үлэһит дьоннор сынньанар, чэй иһэр сирдэрэ буолар, кухня буолар де. Кухня, ха. Туох баар биле тахсан киирэр сириин барта иһирдьэ бар да. Аха. Дьэ оннотон билигин сотору кэминэн хотоммутугар тиийиэхпит. Ол иннинэ тобу үлэһиттэри кытта кэпсэтиэххэ. Үтүө күннэн ким диэн ааттааххыный? Күннэн Анна диэммит. Тугунан үлэлиигиний? Мин булгаахтырдыыбын манна. Хамнас алын кэмэ отон уопсайынан бу орто буолар дуу, эбэтэр арый туох эрэ кыһалҕалар баалар дүннэ? Туох эрэ күчүмэҕэй баар да? Атын хамнас эти минимальный размер оплаты труда диэни тутуһа сатыыбыт. Тюрдонтан кыччаппатаҕа буола сатыыбыт. Хамнастарын оттон иһин уһаппака кэҥэппэкэ биэрэбит. Ыйга ките аванс уонна хамнастааммыт. Бу сменаҕа хас дуойар баар буоларый? Үспүт, онно биир солбуһуннаахпыт. Ол ата хастыы ынах тиксэрий эйиэхэ? В среднем отутту. Хас чаас үлэлиигитий күҥҥэ? Уу, элбэх. Чэ быһа холоон. Аҕыс тоҕус буолла. Аҕыс тоҕус чааста. Сарсыарда хаста? Үстүү час. Ыам аайы үстүү час среднем. Үс тегир буоллахпытына аҕыс курдук аҕыстан тахха. Күннээҕи час. Үлэҕит этэҥҥэ кыайаҕыт? Кыайан. Улахан кыһалҕа суох. Үчүгэй. Баҕа туора баҕа санаа баар буолуо. Суох Барыта этэҥҥэ. Ол үчүгэй. Дьэ, онтон билигин бараммыт хотоммутун көрүөххэ. Опсанан Мукучу сирэ-уота киэҥ да киэҥ ходуһаларынан баай. Бу манна көрөрбүт курдук улахан да улахан эбэлэр бааллар. Уонна то бу бөһүөлэк турар даҕаны сирэ бу унаардаах эбэ киэҥ хонуутугар бу олохсуйан олороҕут дьэ. Дьоттон былыр-былыргаттан онтон эһиги нэһилиэккэ отуопсана бу Кэбээйигэ даҕаны ынаҕы иитии тыа хаһаайыстыбата улаханнык сайдан турар буолуохтаах. Сайдан турар. Урут уруккаттан онтон манна урут совхоз баарда. Онтон бу хааллаҕа эбит. Ол тугунан бу турар. Бу кооперативка үлэһит харабыл диэн бэрт сонун идэ баар эбит. Ол курдук кини сүрүн сыала-соруга бу ынахтары түүннэри, күнүстэри көрүү, харайыы, харабыллааһын буолар. Дьэ, Алексей Гуляев биһигини үөрэ-көтө көссөр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үлэҕин төһө сөбүлүүгүн? Үчүгэй үлэ. Сөбүлээн. Төһө төбө сүөһү бар именно? Сүүстэн тахха сүөһү бар. Барыларын көрөҕүн истэҕин? Барыларын көрөбүт аха. Сменаҕа соҕотох буолаҕын да? Соҕотох аха. Онтон дуойардар кэлэллэр бараллар, кэлэн ыган бараннар. Кинилэр баар кэмнэригэр оччоҕуна хуоххун дуу эбэтэр? Барбыт химби. Химби барбыт аха. Хас чаас олороҕун ыалаата? Хаса тоҕустан өҥө хаса тоҕус курдук. Сүрбэ төрт чааста? Сүрбэ төрт чаас. Биир сутка. Хаса да кэлэн оппутун биэрэбит, онтон оппутун биэрим хаахпытын тарыйабыт. Онтон походуманы хайыыбыт. Отторунан чугаһатан биэрэбит хайыыбыт. Хаахтарын эмиэ ыраастыы дьиэбит постоянно. Төһө элбэх от баранарый күҥҥэ? Күҥҥэ түөрт рулон бара. Хаса да икки, киэһэ икки. Ол аата сылга хас тонна баар буолуон нааданый биир кыстыкка? Бу сайын былааммыт 600 тонна этэ. Оттооһоммутугар ону толорбуппут. Оттон качествота арыйматта оста боллар. Сайыны быһа ардаабытым онно. Оттуурга бу кооператив бэйэтин үлэһиттэрэ оттууллар да эбэтэр бу дэриэбинэттэн эмиэ дьону ылаҕыт Туох диэххэ Манна икки основной трактористардаахпыт. Олор бэйэлэрэ басаллар оттооһоҥҥо уонна эбии үс киһини наймалаһан оттуулар. Үксүн техниканнан буолуо дии? Техниканнан барда. Сиргит хайдаҕый? Сиргит ньуура төһө дулҕалааҕый эбэтэр көнө дуу? Дулҕалаах кыракый сир бар, а так барыта баана. Оҥоһуллуу, оҥоһуллубут сирдэр. Бэйэҥ эдэр киһи эбиккин дии. Уон оттон уопсайынан холобура атын эдэр дьон били куорат иһин диэки талаһаллар дии. Куорат ити хоро-хорохтор оннооҕор били дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа талаһаатыыллар. Эн тоҕо бу тыа сирин таллыҥ? Онтон манна туох диэххэ үһү. Үөрэхпин бүтэрээт даҕаны армияҕа сылдьан баран кэлбитим. Онон манна сөбүлээн хааллаҕым. Дэриэбинэҕэ олохсуйабын диэн эрдэттэн былааннаах этим. Бэйэ. Онно дьиэлээхпит, дьиэ туттубутум, саҥа дьиэлээхпит. Кэргэннээхпин уонна оҕолоохпун диир. Мантан ордук туох нааданый диэбит курдук. Аа, онтон оннук курдук. Мукучу нэһилиэгэр үлэлии турар Сайылык тыа хаһаайыстыбатын кооператива маннык курдук эдэр туруу үлэһиттэрэ элбэҕиттэн, кинилэр үлэлэригэр бэриниилээх сыһыаннарыттан киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Сахабыт сирин инникитэ, тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта кинилэр киппэ илиилэригэр баара сырдык эрэли үөскэтэр. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Кэбээйи. Ити курдук Аскалон Сэмэнэп Кэбээйи Мукучутугар тиийэ сылдьан олохтоох туруу үлэһит дьон туһунан сюжеттара биир-биир ити курдук биһи биэрибитигэр тахсыахтара. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы Ил Дархан Грана диэн темаламмыт кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук быйыл Ил Дархан граннарын бу ылыы төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бу сылга 16 хайысханан ылыахтара. Бу туһунан сиһилии ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Саха Республикатын ыччат дьыалаларын уонна социальнай коммуникацияларга Министерствотын гражданское общество институтун кытта үлэлэһэр салаа специалиһа Евгения Федорова бүгүн хасардан ыалдьыппыт. Ити хасардан. Ити хасардан. Евгения, дорообо. Дьэрэ уонна том бу быйылгы сылга хаһааҥҥыттан саҕаланнаны, хаһан сайаапканы биэриэхтэрин сөбүй? Бу грант туһунан. Аха, бу хэтин аһарбыкка курдук быйыл төрдүс сылын ыытыллар. 2000 сылаахтан саҕалаан Ил Дархан куонкуруһугар социальный проект конкурстара бу. Кинилэр буллаана холобура общественниктар бэйэлэрэ идеялаах буоллахтарына Ил Дархан өйөбүлүн ылан проекттарын олоххо киллэриэхтэрин сөп. Ол курдук 16 направлениенан буолуоҕа бу сылга. Муус кулун тутар хүрбү күнүттэн муус устар 18 күнүгэр дылы биһи заявкалары анал бу Грантс Якутия Клик диэн порталга электронно хомуйабыт. Быйыл былаана граммыт суммата улаатта, сыл ахсын үрдүү турар 117 миллион барда холбоон. Кылгастык инник. Манна хыллата холобура үгүс дьон этэбит биир сүрүн сыала диэн бу олох проекттар олох киллэрэллэр буллар. Оннук төһүү күүс көмө буоллар ди. Ордук холобура инне ханнык салааларга инник арахсар да халааларын эбэтэр холорум мен тус маннык маннык барыйыктаахпын диэм тиийдим даҕаны кыттыахпын сөп. Тэтин харбытын курдук 16 направление быйыл бар. Былырын холобура сүрбэ үс направление бар этэ. Холобура тулалыыр эйгэбитин харыстааһын, үөрэҕэри, эдэр ыччаты өйөөһүн игин направлениялара бар. Быйыл, например, холобура анал военная операция кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэннэрин өйөөһүн, кинилэр социальный сопровождениялара диэн саҥа хайысха киирдэ. Билигин оттон кимнээх кыттыахтарын сөбүй чопчу дии уонна хайапкан хайда биэрэллэри туох докумуоннаадын? Бу күрэххэ былаана кэмиэрсийэтэ суох тэрилтэлэр кыттыыны ылыахтарын сөп. Кинилэр хайаан даҕаны Министерство юстиции регистрациялаах буолуохтарын наада, Саха сиригэр үлэлиир. Ону таһынан түөлбэлэр кыттыыны ылыахтарын сөп. Кинилэр эмиэ регистрациялаах буолуохтарын наада, Министерство юстиции. Докумуонтан тэрилтэ устава наада. Заявканы порталга регистрацияланан баран электронно толорон ыыталлар. Порталбыт олус судургу, боростуой. Бастатан туран кинилэр былаана проекттарын туһунан сиһилии суруйаллар. Сыалын суругун, проект түмүгүнэн түмүктэрин суруйаллар, кимиэхэ ананарын, хас киһи кыттыыны ыларын. Онтон буллаана бырайыак руководителин уонна хамаандатын туһунан суруйаллар. Ону таһынан. Календарный план диэн учулай тақына. Бу проегы олоххо киллэрэргэ былааннарын тиһили хоруйан биэрэллэр. Ону таһынан бюджет. Бу манна холобура быһа холоон төрдүс төгүлүн ытылар диэбитти. Хыллата хин элбэх аяп киирэр буоллаҕа дии. Онтон биллэн туру сүүмэрдэнэн билэһигэр кыйылаахтар буоллаҕа дии. Былырыын холобура 300 заявкаттан 200 заявка өйөһүн ылбыта. Эй, оту улахан аңара эбит. Эй, били бир икки кыйылаах булбак көрөтөй. Чахчы бу олоххо туһалаах барайык буолар буоллаҕына оннук эбитти. Килбит хаяпкалары хайда бербе килиллери, оннотон бу түмүгө хахан биллер, төһөтүргөн биллер. Анал комиссия бар, экспертный комиссия. Ол комиссияга төртен эксперт бар. Биһи сылахсын бу эксперттары биһи министерствобут үөрэтер. Ол бары квалификациялаах үөрэхтээх дьоннор. Кинилер буллана заявканы, хас биирдии заявканы икки эксперт переверкелир. Биир работах. Онтон кинилere буллана федеральный эксперт, фонд президентских грантов эксперты курьердур кинилер үлелерин көмө болар. Кинилер вопростарыгар, ыйытыыларыгар эппиэттиир, хоруйдуур. Онна конкурс түмүгэ эппитин курдук муус устар онагыс күнүгэр заявкалары хомуй буппутун кэнниттен бир ый курдук эксперттер үлелери хагаланыга заявкалары саналыктара. Онтон бес ыйын сүрбө үс күнүгэр конкурс түмүгэ тахсыга. Олқо проекторы отыйын маңнайгы күнүттен киллерек кайып уже. Ото бу эрде кыттыбыт жон, эрде кыттыбыт терилте икистен кыттыктарын хөптү. Икистен кыттыктарын сөп, аха, кыттыктарын хөп. Хаңа терилебит некоммерческая организациялар ме кыттыктарын хөп. Маны оны тох тох болар болла. Били хаяпканы кайын толор бар жоңго көмөлө хөбүт иннен бар эти. Холбура эрден берер, холбура ханны ханны парки хата була ди сайкы кирен хаяпка толор ди бу тугуйден. Энеттен пиха тутатынар яктырын сөп, 507 105 нөмеринен, онна буллана портал бытыгар үһә ол заявканы толорорго ыйтылах булактарына поддержка нөмере бар. Онтон буллана холобора проегы сурьерга, проект курьер ырхан. Онна вопростах булактарына ресурсный центрдар дем баллар. Олар вопростар нөмердере бар, танна сурулдан турар. Мактанабыт. Аха, Евгения мактал болун. Онон же күндү көрөчүлөр бит кыахтаах боллакатна хаңа идеялаах боллакатна хиге мусустар уанаксыз күнгердери саяпкаларгытын ыытын. Сонун салгыбын. Илдархан Айсен Николаев баянна операция кыттыылаахтарыгар онна жекергеттеригер өйбүл саңа мерелерин олохтур туһунан яға тағыста яқ чечитинен баянна сулуспалаахтар жекергеттері оны таңа баянна операция кыттыылаахтара. Баянна сулуспаттан ухуллубуттар камсабат бай дол онна сир налогуттан оны таңа муниципальна сударственна бас билиге сылжар сир участогын арендатыттан онна договор быытынан аренданы төлөбөккө пеня ағылыбыттарга төлөбүрттен бос холонуктара. Онтаңа Илдархан саңа яғар кура тегер онна таханағын хеленелақ бұнларға общественный транспортынан босқа айыннықтыра, етенна байыстар олара культурный, спортивный, онна әби үйрәқтен тәреттелерге чепчетіне туанықтыра. Екітінші хүрбе үсілгі ұхуячы детігер хәтті 15 тынчаттан тақса бюджетіне местені Россия бары үйраған кәтігер үллер ектірі. Мантан үрдік үйраққа 35 тынчата ананыға. Бәлетен таққа бұлырын 35 тынча бюджетіне местаға 370 тынчаттан тақса саяпқа кирибіді. Онан бұйыл үйраққа тұттарсы өсі олатыға ден Россия үйраққа министрін солбиятчы Татьяна Васильева етнерді. Антабын бұлырын бұйдаға абитуриеннер тұттарсылдыра балтара түгіл улаппыт, манықа бұйыл президент ияғынан ұжутал онан настабынник сыла билдерілден бөттігер улахан болғам туырылуға. Томпор ойынан сахыл нәхилегер ағуын местел ағыз колына капиталны өрімен кәнне тұттардылар. Онон сасқы каникул кәнне өрінәтшілер саңардылыбыт кыға бүтәхек чеппердерін салғақтара. Бәлетән тақы оскола 99 сыллақа тұтылыбыта, онон өрімен кемігер мостатын түнніктерін андарын олотчуларыттылар. Оны сәрге истас көріңін тұпсаран отын күйін сантехнический үйлерін оңырдылар, онтан дизайн ойуларын ұхиятчылар бәйлерін күштерінен истенаға төрділер. Этин тахынан оскола хинаға солы бұйы бүтін нюларыттан мебелін, оборудованияларын 6 миллион солкобайға атылған саңартылар. Оборудованиелар бу барта саңардыллан туохпар туохпут оһохторбут игин барыта хаҥа, краннарбыт саҥа турдулар барыта. Инньэне үлэлииргэ чэпчэки буолар. Холобура ылан көрдөххө, мин кылааһым бу үһүс класстар олус тымныы этэ. Билигин капитальный ремонт кэнниттэн биһи класспыт сырдаан, кэҥээн, сылыйан, түннүктэрбин уларытан, туох баар освещениебытын, радиатордарбытын барытын уларытаннар. Билигин хаһан аһылларын күүтэ олоробут. Оскуолабытыгар киирээрибит күн бүгүҥҥээҥҥи дылы оҕолорум телефоннаһан, зоннаһан хаһан аһыллабытый диэн ыҥырал күүтэллэр. Ньурба куоратыгар үбүлүөйдээх Сата фестиваль саҕаланна. Быйылгы фестивальга Саха сирин аҕыс идэтийбит театра кыттыынылар. Ман таһынан тустаах үөрэх кыһаларын устудьуоннара. Кыттааччылар маҥнай утаа Ньурба куорат киин уулуссатынан парааттаатылар. Салгыы Ньурба театрын саҥа дьиэтин иннигэр фестиваль үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Муус устар икки күнүгэр диэри Ньурба театрын сыанатыгар Саха сирин ааттаах театрдара испиктээктэр көрдөрүөхтэрэ. Бу үлэлэри Глеб Ситковскай, Екатерина Рябова курдук театр критиктэрэ сыаналахтара. Манан таһынан 66 студия диэн алын сыана үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Манна эдэр артыыстар үлэлэрин туруорар былаһааккалара буолуоҕа. Биир үчүгэй диэн урут биһи биирдии иккилиэрэ тугу критиктэрин ырар этибит Соҕурууттан, Москваттан, Питертэн. Быйыл үс үс ыҥырдыбыт, үс критиги. Уонна ыллаана Щепкиҥҥэ быйыл үөрэнэ сылдьар оҕолор учууталларын ыҥырдыбыт. Ити биһи ити традиции новаторство диэҥҥэ педагог наставник диэҥҥэ холбооммут ити линиятынан ити үлэлээммит педагогу ыҥыраммыт үлэлэтээдьибит. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгы эһиэхэ анаан нолуок туһунан хонуммутун этэбит үллэстибит. Нолуок федеральнай сулууспатын Саха Сиринээҕи салалтатын судаарыстыбаннай өҥөлөрү оҥоруу инспекцията сыл саҥатыттан декларационнай хампаанньа үлэтэ бара турарын бэлиэтиир. Ааспыт сыл түмүгүнэн дохуот ылбыт дьон нолуок түһэрэллэрэ ирдэнэр. Ол курдук сири хамнаабат баайы-дуолу атыылаан, дохуот ылбыт түгэҥҥитигэр декларация түһэрэн отчуот оҥоһуллуохтаах. Чугас дьоҥҥуттан ураты бэлэх ылар түгэҥҥэр нэһилиэстибэ быһыытынан дьиэҕэ-уокка тиксибит буоллаххына, итиэннэ оонньууларга, лотереяларга 15 тыһыынча иһинэн суумманы сүүйбүт түгэҥҥэр отчуот түһэриллэрэ ирдэнэр. Маны тэҥэ сыл аайы декларационнай хампаанньа чэрчитинэн адвокаттар, нотариустар уонна уопсай систиэмэҕэ үлэлиир урбаанньыттар эмиэ сыллааҕы отчуоттарын түһэриэхтээхтэр диэн нолуок инспекцията иһитиннэрэр. Онтон төлөбүрэ суох декларациялар туһунан салгыы билигин истиэҕиҥ. Ааспыт сылтан уларыйыы киирбитэ декларационнай хампаанньаҕа нууччалыы эттэххэ нулевой декларация диэн, ол эбэтэр төлөбүрэ суох декларациялар түһэриллибэттэр. Сокуон быһыытынан вычет көрүллэр. Бу атыылааҥҥын дохуот ылар түгэҥҥэр, холобур, транспоры атыылыыр түгэҥҥэр 205 тыһыынчаҕа вычеттен көрүллэр. Уонна дьиэни-уоту, квартираны тылаабыт буоллахына 1 мөлүйүөҥҥэ вычеттен көрүллэр. Ол курдук иһиги атыылааҥҥыт бу 205 тыһыынчаттан кыра суумаҕа атыылаабыт транспоргытыгар декларация түһэрбэккит уонна оттон бу мөлүйүөнтэн кыра суумаҕа дьиэни-уоту эмиэ атыылаабыт түгэҥҥитигэр декларация эмиэ түһэрбэккит. Оннуттан былырыын эмиэ саҥа чэпчэтии киирбитэ. Ол курдук икки оҕолоох уонна икки оҕоттон элбэх оҕолоох ыалларга чэпчэтии быһыытынан бу эмиэ декларацияттан босхолонуу баар. Бу буллаҕына босхолонууттан ирдэбиллээх. Ол эбэтэр бу сыл иһигэр атыылаан бараҥыт уже хаҥа дьиэни ылбыт буоллаххытына уонна ол ылбыт хаҥа дьиэҕит бэйэтэ иэнинэн уон эбэтэр кадастровай сыанатынан атыылаабыт дьиэҕитинээр улахан буолуохтаах. Ол эбэтэр олорор усулуобуйаҕын тупсарбыт буолуохтааххын диэн. Ону таһынан ирдэбилгэ киирэр бу атыылаабыт дьиэн биоһун мөлүйүөнтэн ыарахан буолуохтаах. Уонна ону таһынан холобур эбии дьиэлээх уоттаах буоллаххына, бу дьиэн уотун атыыласпыт дьиэҕин биоһун бырыһыныттан иэнэ улахан буолуохтаах диэн. Ону өскөтүн бу маннык ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр буоллаххытына, эһиги личный кабинет нөлүө налоговай органҥа уведомление диэн ыытаҕыт. Ол эбэтэр мин маннык ирдэбилгэ сөп түбэһэбин диэн уонна тобо оҕоҕут свидетельствотын, төрөөбүтүн туһунан свидетельствотын копиятын иин ыытаҥҥыт биллэрии ыытаҕыт. Ол түгэнигэр налоговай орган бэрэбиэркэлиир уонна эһигини бу декларация түһэрэргиттэн уонна налогу төлүүргүттэн босхолуур. Онон күндү көрөөччүлэрбит, нолуоккутун, онотун декларация туттаран төлөөҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Оттон биһиги эпиирбитин салгыы табыт ыалдьыттар студиятыгар кэллилэр. Ол курдук аҕам күндү киһим диэн бу республикатааҕы күрэс ыытыллаары турар. Бу туһунан билигин сиһилии ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Аҥардас аҕалар регионнааҕы уопсастыбаннай тэрилтэ бэрэссэдээтэлэ Иннокентий Спиридонов үтүө сарданан уонна бу эмиэ регионнааҕы общественнай тэрилтэ бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Арыйаан Ермолаев. Дорооболору. Дорооболору. Бу аҥардас аҕаларга анаан аҕам күндү киһим диэн күрэс ыытыллаары турар. Муус устар иккис күнүгэр ди бу тэрээһин хаһааҥҥыттан ыытылларый ыытыллан кэллэ уонуттан бу эһиги түмсүүгүт туһунан арааһынтон кыратык билиһиннэрэн саҕалыырын буллар. Никентий, тылыйыха биэрэбит. Үтүө күннэн күндү күөх экран көрөөччүлэрэ биһи аҥардас аҕалар диэн бу тэрилтэбит 2 тыһыынча тыһыынча 2017 сылтан саҕалаан тэриллэн үлэлииллэбит. Бу аҕа күнэ 1999 сылтан бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев олунньу 15 күнүттэн 685 нөмердаах ыйааҕынан бу аҕа күнүн ылынабыт, бэлиэтиибит. Номнуо аҕа күнүн ылбыппыт уже 25 сыла быйыл буолуохтаах. Ону ханнык да бу СМИ-гэ сырдаппаттар эбит, биллэрбэттэр быһыылаах. Бу оҕо төрөөбүт сылын курдук ааҕаннар кинилэр бу 99 сыллааҕытын көтүтэн кээллэр уонна уже 2000 5 сыла диэн ааҕаннар оннук бараллар быһыылаах. Ону мин бу таблица алан уруйдан көрдөрдүм. 99 сыллааҕы бастакы сылын ылбыт буоллахпытына бу 100 сылга 105 юбилейный сыла буолуохтаах. Аҕа көрүҥэ дии. Аҕа именно күн ылбыттара. Эп, онон бу биһиги бэйэбит бу «Мой папа самый лучший» диэн конкурс фестивальбытын 19 сыллаахха бастаан ыыппыппыт тэрээһинин. Биһи тэрилтэбит республиканскай буоларын быһыытынан диинэн республика аҕаларын барыларын кыттыһыннарыттаатыбыт бастакы тэрээһиммитигэр бу боруобаланан көрүөхүн буолбута, ол иһин бу округ аҕаларын ыҥыртатылааммыт онтон тахха аҥардас аҕалар кэлэннэр биһиэхэ үрдээх үчүгэй мероприятие ааспыта, үчүгэй кыттыыны буттара. Бу ньыгынаммыт ол кэнтэн пандемиялар буоланнар бу аҕа күрэхпит тохтоон хаалбыта. Билигин бу төптөрүн тупутун сөгүтэммит иккис сырыыбытын ыытан эрэбит. Быһырыыга улуус аҥардас аҕаларын барыларын ыҥыртыатаатыбыт. Ньыгынаммыт билигин аҕыс араас улуустартан кэлэннэр бу күрэххэ кыттыылыахтаахтар. Оччотугар бу күрэх быйыл үбүлүөйдээх сылга ананар курдук диэн этэҕит тууту эһиги эттэххитинэ дьэ биһи сырдатыы тиийип буоллаадьа. Онон онтон дьиҥинэн аҕа күнүн ылбыппыт 25 сыла, ону те ханнык да СМИ-гэ сырдаппаттар диэн эттим. 24 тииллэр диэн. Кинилэр 24 сылга били оҕо төрөөбүт сылын курдук оннук отметканы арыйдылар быһыылаах. Атак атак дьиҥинэн оттон быйылгы сыл 25 сыл юбилейдаах аҕа күнүн уже отметка мыппыт. Төп Ариан хаҥан эстиэх. Тагаттын аңырда сагалар нахал бактеребит. Эми бээлери олор билдибеттер, бээлери бээлери олороллор. Онон оттон Кинилерге оттон бу болҕомто ууран. Болҕомто ууран биһи теринемит леди жабыт тиха. Так, оннуттан оҕо иитиитэ улахан главное. Аҕа атынан оттон оҕо иитиитигэр эме ким улаханнык болҕомто уурбат. Манна тоқлору ти этаптардаахтар эбитти. Бастакы туту бэлэни билиһиннэри биллэн турар. Онтон эти асастааһынга даҕаны оҕо иитиитигэр эти физкультурнай спортивный түнэн эмиэ. Бартын қабан. Он төһөл бакыттааччы билиннени сайапка бердилер төһө көхтөөхтөрү аҕалар. Аҕалар маннык аттакка хаһан да ытыы соҥу хыллыбат дьоннор бээлэрин каакаларын бээлэрин ар уйунан туотуллар. Бу биһиги тэрийэр күрэхпит дьиҥинэн улахан суолталаах диэххэ диэн этиэхпин баҕарабын. Бу 19 сыллаахха ыыппыт аҕа күрэхпитигэр кыттыбыт аҕалар почти барылар бары да диэххэ ыал буоллулар. Биһиги сыалбыт задачабыт именно бу аҥардас аҕалар бээлэрэ били усконкусса буолаллар дьоннор аһыллан онно манна бу кыттаннар именно бу биһиги республикатыгар аҥардас аҕа хуох буолар туһугар онно охсуһан онно үлэлиһэ. Онон бу күрэххэ билигин билиҥҥи күрэххэ кытта кэлэр бу араас улуустартан кэлбит дьоннор эмиэ бээлэрин ис санааларынан уже кэлэн кыттан. бәлерин көддөрөн бу саҥа күрэхпитигэр буоллаҕына аны эти саҥа спортивнай көрүҥү киллэрдибит хомуур күрэҕэ диэн Владимир Петрович бу төрүттээбит күрэҕэ биир эмиэ сүрдээх үчүгэй спортивнай киһи хамсанар көрүҥэ онтукпутун тэбилигин сайыннараммыт ити Саха сиригэр уже иккис күрэх ыыталлыбыттара быйыл. Онон бу күрэх именно дьону хамсатыа саҥа вид спордун уже сайыннарыы диэмит оннугар эллээх. Оту бу баҕар туга эмитэ ыарахаттар бааллар улуу тэрийээһиҥҥэ бар туора баҕа хана өссө даҕаны хайдар улахан республикатаҕа таһымнаах гынан хыллата. Нэһилиэнньэ улуус өттүттэн эмиэ көмө тирэх наада буолла ди кэлэн кытталларыгар өйөөн. Бу тэрээһиммитин тэрийэбитигэр элбэх, конечно, сүүрүү-көтүү бу нар спонсордарынан көрдөһөн буолла. Эһиги сылтанар ыла уже Министерство труда биһитини кытта уже тэҥҥэ бииргэ үлэлэһэн эрэр. Инньэ гынан эһиги сылтан уже министерство аттан уже финансирование баар буолуо диэн эрэ санаалаахпыт. Инньэ гынан манталлыттан тэрээһиммитигэр маннык сырыы аайы онтон мантан көрдөөн хачыламмаккабыт уже бэйэбит уже финансалаах буллахпытына күүстээх таһымнаахтык уже тэрээһиммит ааһыы диэн эрэллээх. Аны бу биһитини поддержкалыыр улахан тэрилтэлэрбитинэн, конечно, бу сылытай көмөлөһөр улахан фирмаларбытынан сэттилэр, бу тутуу компанията буоллун. Шишкин дом. Шишкин дом бу биһитини үчүгэйдик өйөөн поддержкалаан бу билигин маннык аттакка Хатас сиригэр учаастак ылбыппыт, онтуппутугар дьиэ туттараммыт бу аҥарда саалыга билаттээбитим оннук проегынан үллиһиллэбит, онтуппут проекттарын билигин бу Шишкин домнар бартын оҥороллар. Аҥарастыы бу макеттарбыт сыаната билигин тоҕуон тыһыынчала онтукпутун кинилэр даже благотворительность быһыытынан биһиэхэ босхо оҥорон биэрэллэр. Онтукпут дьиэ проегын, сметатын бартын оҥорорго улахан сумма барар. Онтукпутун иһин бартын босхо оҥороллар ньыгааннар бу биһитини үрдэллэр аҕалабытыгар биитинэн эмиэ эрэх турах ньыган санаалардаахпыт уже аҕалабыт пынталыттан билин сүүрэн көтөн дьиэлниэттэрэ уоттаттар дьиэмитин убаанла. Оннуга үчүгэй баайбит Арьяҥҥа тылы биэриэххэ бу улууска нэһилиэккэ элбэх дьон ити аҥарда саҕалар бааллар диэтий. Дьону бу эһиги түмсүүгүтүгэр төһө кыттыһаллары? Биһи бу улуус өттүтүгэр бу быйыл үчүгэйдик үлэлээн өрөбүт. Хаҥалас улууһугар сырыттыбыт, Бэрдигэстээххэ сырыттыбыт. Онно даҕаны бу чугас улуустарга өссө барар туохтаахпыт былааннаахпыт буоллаҕа дии. Маннык тэрилтэ баар эбит игин диэннэр бу уже кимнээх мэриялары игин кытта үлэһэн эрэбит. Кинилэр хас баччаға баар эбит, маннык условияға олорор эбит, маннык оҕолоох эбит игин диэн биһиэхэ уже данныйдар информациялары биэрэн эрэллэр дии. Кинилэр эмиэ бэйэбитигэр холбооммут бу туохпутугар килэреммит кэпсэтэ сылдьабыт, аҕалары игин кытта көмө бэйэбит өттүбүттэн туох диэх хоһобүтэ. Үчүгэй специалистар бу суохтар, ол иһин ити туох өттүтүгэр көмө өттүтүгэр биһи юридический кыратык көмөлөһөбүт бэйэбит өттүттэн да. Онно ити проект өттүнэн этиэх баарыбын ити проегар итини үлэлээспит ыраатта, сирбитин көрдөбүппүт хас сыла буолланы ажахар булла. Барыта хатанан иһэр, табыллан иһэр диэн. Онно туох диэн этээринабын. Биһиги бу аҕаларбыт оҕолоро жахаталаанна айан оҕолор баалар була дии дии. Олорбутун хайдар маннык сайыннарын сайыннарбыт киһи диэн баҕаан алаахпыт. Хайапкалар билигин арыла туралта? Заявкаларбытын биһи уже бүтэрэммит полностью бу бу үс күннэн уже күрэхпит буолуохтаах. Энигамыт туох бар тэрээһимитигэр бу подароктар тиийэ Бартын быһааран олорор. Приставытын балыктын суруттарын бартын уже бу капит ясебисте биэхеме босхоҥорон бердилер бу туохпа суруттабытын грамотларбытын эме улахан мактал. Хөп Никита Николаевич, мактанабыт, онуттан бу болар турар аға күнүгэр анаан ыытыллар тирээһин үрдүк таһымнаахтык астын, онуттан ити бу аңардас аҕаларга анаан маннык ыллады терер тирээһиҥҥэ баарынан киэн туттабыт, онуттан хайҕабыллаах дьылынан дьарыктанарга мактанабыт. Махтал болдун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн кулун тутар 30 күнүгэр Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар Айта диэн саҥа киинэ сүрэхтэнээри турар бу туһунан кэлэр сюжекка. Бүгүн кулун тутар 30 күнэ республикабыт кинотеатрдара көрөөччүлэринэн туолар күнэ. Степан Бурнашов Айта диэн сытыы сюжеттаах детективнэй триллер киинэтэ көстөлүгүттэн дьон санаатын аймаата. Тоһоҕолоон эттэххэ, бу хартыына Степаҥҥа 13 үлэтинэн буолар уонна Зимний диэн Россиятааҕы киинэ бэстэбээлигэр кыттан бастыҥ режиссер уонна бастыҥ эр киһи ролун толорооччу бирииһин ылбыта. Хэтте аҕыс сыл уже ааста була бу бүгүҥҥү күннээхтэн бу дьиннээх көрүн истибитим манныкка хайгынныыр. Онтон хас таһылы быһа өйбөр дьэһэлдьибитим үрдээҕин диэн бу атын төһө ыарахан иһин отон миигин таарыйбыта. Онтон сылдьаммын араас бу бэйэм тулалыыр эйгэбинэн общество проблемаларын игин барытын ырытан хайаан уостанан бэйэтэ туспа сюжет сценарий буолан тахыбыт аны 2001 сыллаахха саас хаччаларга хуруйан хаалааппыт Светлана Тайкулу онтон бүтэрэммит ол сыл атырдьах ыйыгар уһулбуппут. Үөрэнэбин дуу, үөрэммэппин дуу. Ой, хасын оскуола барбатах киһи. Критиктэр бу киинэни Голливуд уонна Кэрий киинэлэригэр майгыннаталлар. Кылаабынай дьоруой Айаал кыыһа куһаҕан буолбутугар ким буруйдааҕый? Уонна алдьархайтан өйө көппүт аҕа иэстэһээри туохха тиийиэй? Бу ыйытыктарга хоруйдары киинэни көрдөххүтүнэ билбэххит. Вроде благополучный ыллар. Степан Бурулу оттон эрдэ маннык токуйдаата. Уонна маннык курдук сценарий баар хайыгыны онньуоҥ этэ доо, хайыаҥ этэ доо диэн ыйытыспыта. Онтон сценарий сценарийгын ытаар диэн диэбитим, аахпытым. Үчүгэй баар сценарийбытын сөбүлээбитим. Уонна үөрэ-көтө онньуом этэ диэн сөбүлэспитим. Онтон Боруолга хайдах ылыннарын диэн онтон туох диэххэ Вот бэлэм этим. Сценарий ааҕаммын уже бэйэбэр төбөбөр бу киһи хайдах буолуохтааҕын барытын төбөбөр уруһуйдаабытым. Уонна бэйэм эмиэ аҕа буоларым быһыытынан хайдах ылынара биллэр буллаҕа холобура дии. Уонна киһи бэйэтинэн эттиин-хаанынан ылыннаран бэйэтигэр итэҕэйиэхтээх. Бэйэтигэр итэҕэйэн иһитинник холоро обраһа таһааран оҥоруохтаах уонна Хороҕор орох туохтарга онньурба маннык этим тымньыйан ыларда. Онньурбар холобура. Бэйэм бэйэбиттэн. Да, театр тугуйда. Харахы далыгар мунну таңнер туох буоларын бэккитте. Қайда гына бдачоны? Элем нятык берәтті, күсүнө ылам. Делает запрос на вертолет. Угроза жизни сотрудника. Ханна бар ки? Кем это? Апуйна ханна бар төсү? Дьиэлээ да, дарылама. Бэйэн көрөҕүн, дьаабы дьыала. Абаа киһитэ. Туу-туу гынна театр. Там все мужики уже ружья вытаскивают. Или этим бэйэм да дьаһайан биэрбитим. Оставить свое субъективное мнение. Арай өскөтүн бэйэҥ кыыһыҥ буолла. Да. Бүтүрэ да яҕа тылы быдахтара. Арыы айаалбын. Приказтахпын, арыйбаппын мин бүрэйэ Театр шүйүнэн биэрбэппин диэтиннэр. Күүспүтүнэн да ылыахпыт оччоҕуна. Кулун тутар 30 күнүттэн республикабыт улахан экраннарыгар көтүппэккэ көрөргө тиэтэйиҥ. Когда она была в машине с тобой? Я не при делах. Есть свидетели, которые показывают, что ты не раз возил девочку на служебной Ниве. Там все мужики уже ружья вытаскивают. Все свободны, кроме Сафрона. Тугунан эбит. Айаалы билэҕин дии. Бүгүн бүгүн саһыаран кэбиһ. Дежурный! Стреляем на поражение. Всем ясно? Огонь! Деди курдук Айта диэн киинэ бүгүҥҥэттэн саҕалаан бүтүн Россия үрдүнэн көстөн саҕалыыр. Бу киинэ араас бэстибээллэргэ ситиһилэммитэ. Онуттан ити көрөн ааспыт артыыстарбыт билигин Итинтэн манна бар була түһэтэ студияҕа. Дьэрэ, ол курдук Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа сүрүн оруолу толорооччу Иннокентий Луковцев үтүө сырданан. Уонна эмиэ сүрүн оруолу толорооччу Георгий Бессонов. Дорооболоруҥ. Аһаан киинэҕэ дьэ бүгүн бары тун Саха сирин олохтоохтору көрөн саҕалыахтара. Бэйэҕит көрөлкит. Ту мин чуолаан көрөлүкпүн. Бу бэйэм үлэбинэн гастролтан хаҥа кэллим бу. Мен көрөлүкпүн. Дүтети бу нинэн көстүбүт материалга барытын көрдүбүт, иһиттибит. Барыта этэргэ кэпсээтигит буолар. Уон оттон туох тен ыйтыыга баар. Бу атын киинелергетиттен, атын үлелергетиттен холобура бар туора ураталаага буолуу. Уратата диэн Устуу условията эбитэ дуу, бар сценарий эбитэ дуу хайдах. Тон атын оролоттон уратататтан хим бир хас биддер тыс или бидди оролу арыярыгар, билиригер, онтон кеккеттон ырхата да бар болалар. Ол гымрын бу манна бу Степан Бурнашовтун үлелбитер бидер хүрдәк кайдар чепчики багайта. Тем артист быһытынан тон Степан тон билерин быһытынан, кеһи быһытынан оннотон кини хүрдәк жонтон хәрәкәттән бу артыттан ирдир. Онотон буланан туруран бирер. Мандыгыны ха мандыгыны мандыгыны битен. Онтон мин мен мандыгыны хым багарабын диен бәм иккөтүптен каям бутун. Учылы така со творчество диен булат. Этинди гүндә чүлдик үлле хагалан буда. Инден тун буханы рахаттыр көчүп бит. Георгий, белемнәгәт детиңде бу оролу ылынарга онюрга. Белемнәгәт Онотон кайдах осенан бу эми үлелеһиң туһунан. Эттаққатон аны били эттақпетне кистелеңнәх дип атты. Олинатон сәгетен яққа. Оттон кадык бага кине оттон оңорорго хем бир в основном команда кине командаттан тулуктах үлелерге үлелерге. Онна онтон эн бу кине хигер арас лишне капсалын хокула оролгунара ток бүдө булакын тонда ме ол эме тулуктах болар. Онна төһө профессионализм дин колора хин хайдан ер булан үсөпө боллагана туга командата профессиональный хос булачы бундык. Капсалын төкөрдүлдү. Onun чепчики хос. Аммага ухулуу деди? Амма хамарсунар ухулуу пут атыржага игар. Онтон кине булан тоғыратын ухулууда болан үксүн түүнете. Түүндери. Инне гана съемочный күмүт үстен иха күнүс үстен хагаланар. Онна хасыда алтага, хеттага күн такыр болду үллән барым бут. Күнү келем утерден кадара Москва режиме деп кетенде. Москва береме. Туох тенди холору бу кийине диэн искусство бир көрүнгө. Бу искусственныйга жоңга хергега тугара информация, кихи көрөн холобура мантан тугу ылыныктаа. Тугара толкуйга, де? Толкуйга керек. Бу манаттан механа бартан жекерген тутула жекпин багарабын. Бу кас бидди жекерген тутула бу хударста тутула болар. Онуттан бу кендики биремеге аразити куяр хетимиден таккалар токтор. Билдилер диякка, информациялар диякка, кайдартан сыйга сурактар сыйга жик баран калалар. Этинтен арида херин якпетен надын тунда херетлер жон көрдөгөн түнө дио бәйте даган онуттан же искерген бу жекерген ис тутулан тирме көстөр. Эддеттен түмүгүн остуакка. Ага, оннотон түмүге түмүгер лото билли хуктаахты, онно бу кине ситихитин кистелеңе диэтибитти, бу Арасыя фестивалларгар барын көдөрдүлөр. Эһиге онно харыттыгыт то, оннотон көрөөчүлөр кайдах ылынылар. То бастан же бу Арасыяга көрөллөр ди. Онтон жахака көрөөчү талынар ди. Онтон кайдах ылынар. Зимний ден фестиваль болбу да. Токомой онно то батам, анда үлелек болму манда калам, бутун бу. Георгий. Бастың артист, бастың режиссер ден үддүк наградны болду. Бастың артист, бастың режиссер ден болбута. Оттунна онно зимниге була арас атырбыт жоннор баллары, продюсердер даганы, режиссердер даганы, билиле артисттер даганы, үрдәгән көрөннөр мактабыттара. Бу осенан билилер бит бир. Бу Сака сире мында кийине кайырын оңорорун кайырларын. Онна бу мандык бу мандык өссө өссө жүгө мындык таамнак кийине оңор буттартан мен кайырлар та онна хама хеголлор ден 4 миллионга оңолу кийине денге итагы беттерет. 4 миллионга мандык кийине оңор коюпту ден. Кинилер биле отой улхан суммандан усталлар. Атан кыйын усталлар эбиттен сөктүлөр де. Ото Иннокентий онотон Георгий эһиги бу саха кинетигер осайынан урукаттан баргыты бу элбэх картина холдубуккут онотон саха кинетин тахама айти курдук фестивалларга сүрүн биристералара ону туһулур боллаға ди. Онотон бу кинега хаңа тустаға ди хокон да бар болла. Онон же ыһыллатам. Бэбит саха кинетин ди хоконан да. Онуттан сылын ақсын бұл хаға кинете хайдарыгар диэн Илдар ханты бар бұлысла бу бәйтimi өйен үп харчы көрөр. Онуттан онны конкурстар болондар оттон кыйла дьоннор ыланнар кинени усталлар. Онуттан бу дьон күн тахараллар дьон. Холбара бу 2021 хыл түмүгүнэн хака хэрнидинен тон 12 кине таҕыста. Ити бу биһиги республиката сүрдэ улахан көрдөрүү якын баарым. Аты бу биһиги братты регионнар бу тенди курдук хуох. Онтон уна Россия даҕаны Россия оттон Санкт-Петербург, Москва уна тахака херекин усталлар диэн билинэллэр. Дьоннуга. Георгий уна түгэн туһана мактаны кытын сөп командагытыгар, режиссергутугар. Онтон бастан туран Степа мактанабын, режиссер бар. Бу орулгал бутыгар. Онтон улахан мактабын теттебин бу кине командатыгар. Онны те артон горосугар уотарга. Жону биһиги сихили бүгүн Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар Айта ден кинене көрүө. Эһиге хаттан бүгүн биллен турар долгутулах күн саңа киһи курдук деген театрдан бир хиржанмындык премьера хагалнар булукта онон этихилях күнү багарабыт. Мактал. Күндү көрөчүлөр онон Айта кинени бүгүнгеттен же көрөх бит, истиэх бит. Чәмелетік бұт чәбдік тыннақ чәппер күн хасырдатын өсті түгіл күнді көрөшілер бетігер. Хасырдаңы саңа күн көрөшілерге ағардабетін ұтабыт, бері бітік үстіме асақланды. Эгелге кепсәнә хөтү хонуннах саңа күн бери битин салгы ытабыт, өссө даганы биһигиннин бирге болуң ден күндү көрөөчүлөр битин ыңыры тебит, илжиттер гитинеме ытарын, хотору кеменен биге онна ми каяндаганы токтона ыхпыт. Бу үймүс саңа часка биһиэхэ эмиэ олох рас теметигер арас эгетигер сыһына кылдыттар калиэхтэрэ, онон оттон эмиэ болгомтоҕу ууран, иһиен олорон көрүҥ истиҥден эһигини өссө даҕаны биһи канаабытын олор паккаҕат, болан аларан хабан олорон көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги сырдык студия бытыгар килеппит сыта олох биһиэни олох абыллыр сырдатын киихадары миннигестик тотойтук аһын бағарар. Күндү көрөөчүлэрби тэһиэхэ санатабыт, нөмүгүтээҕи килеби оҥорор собут Дельта медицина клиникатын кытта бииргэ бу курду қаллаан күөҥнөк хаалаах таһыгар састаабын, ханна берберкени ааспытын, уонна саамай тутааҕа Д витамин суолтатын туһунан билиһиннэрэр суруктаах бичиктээх дьоҥҥо сэргэҕэ эдэриттэн эмэнигэр тиийэ олус туһалаах уонна наадалаах саҥа килиэби таһаарбыта. Чэгиэн чэбдик туругар нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор таһаарар собуот бу курдук килиэбин эһиги атыылаһыҥ уонна бэйэҕит доруобуйаҕытын туруккутун өрүү чэбдиктик, тэтиэнэхтик тутаһадьаргытыгар. Күндү көрөштөр, билигин салгы хасырдатын күнүһүн температура республикаға дап болуғай, оны сақа хренағы күнү жыл кәтән көрік кейін сайтта бу хасырды хитнерер әхияға аған терді. Кейін улустарга температура бүгін хасырда 11 хүрбет өт, күнүһүн 2-6 градус тымны болуға. Илинең арга температура хасырда 3-14, күнүһүн 1-5 градус тымны. Соғыр улустарга хасырда 13-16, күнүһүн 3-2 градус сылас. Бүрі-бүрі улустарга хасырда 9-16 градус тымны, күнүһүн 3-6 градус сылас. Өлүнә алын тардытынан температура хасырда сүрбекки 30, күнүһүн 9-12 градус тымны. Арга улустарга температура хасырда 5-13, күнүһүн 7-2. Қалыма индигир улустаргар температура хасырда 9-34, күнүһүн 2 хүрбе 1. Жаңыга хасырда хүрбе хәтті 36, күнүһүн 12 хүрбе 4. Хотугулу арға улустарга температура хасырда хүрбе 4 36, күнүһүн 14 сүрбе 7. Жокуска куракка хасырда 6 часка температура бүгүн 13 градус тымны, алгын баттаған хәтті 146 миллиметрге тең, күн устата корып бітігір соғырулу елин кеттен секундаға 5, күйрер түгінігер 10 метр түргеннақ тыллақ. Күнүһүн Жокускайга 1-3 градус тымны. Бүгүнгү күн үчүгейер түстәтин, барыта табыллан, сатаннан истин, билигин хасырдаңы со нуннар. Саңа күннің тачыларгар мақтанабын салгы сақалы тылынан тақсар сонунары көрөгү теріңірабын үте хасарданнан. Инчэҕэй хаар түһэн үгүс улуустарга суол халтараан буолла. Онон айанньыттар сэрэхтээх буоларгытыгар судаарыстыбаннай автоинспекция үлэһиттэрэ сэрэтэллэр. Хас саас ахсын халлаан уларыйа турар кэмигэр суол үрдэкилэрийэн, түргэнник сылдьар суоппардарга кутталы үөскэтиэн сөп. Онон суол быраабылатын тутуһан, техникалар икки ардыларыгар айан быысаһыытын киэҥ арыттаан сылдьарга эмискэ салайбаттарыгар ыҥыраллар. Халтараан кэмигэр ыраах айантан туттунарга сүбэлииллэр. Орто анал үөрэх дипломугар QR-код баар буолуоҕа. Ол курдук бу сылтан ыла кулун тутартан саҕалаан Россия орто анал үөрэх кыһаларын бүтэрээччилэргэ дипломнарыгар QR-код баар буолуоҕа. QR-кодка устудьуон теоретическай билиитин уонна практика сатабылын туһунан информацияны угуохтара. Маннык саҥаны киллэрии үлэ биэрээччи колледжы бүтэрбит идэлээх киһи туһунан сыанабылы оҥороругар көмөлөһүөҕэ. Итини таһынан диплом сыһыарыытыгар үөрэҕи бүтэрээччи сыанатын кытта практиканы ааспыт миэстэтин туһунан сибидиэнньэ, устудьуон иҥэриммит дьарыгын уонна тэрилин көрүҥэ, программа хааччылыыта уонна технологията баар буолуоҕа. Аныгы кэмҥэ оҕону иитиигэ дьиэ кэргэн оруола диэн төрөппүттэргэ аналлаах Аммаҕа мунньах буолла. Мунньах ыҥырыылаах ыалдьыттарынан Анатолий Павлов Дабыл уонна профессор Галина Семеновна Попова Санаайа буоллулар. Ыытыллыбыт мунньахха төрөппүттэр оҕону иитиигэ эппиэттээх дьон, төрөппүт сүбэттин кэмитиэтин кыттыылаахтара, иитэр үлэҕэ педагогтар уонна да атын тустаах идэлээхтэр кытыннылар. Мустубут дьон билимҥи кэмҥэ оҕону иитиигэ ийэ-аҕа оруолун туһунан баар кыһалҕалар тула ирэ-хоро кэпсэттилэр, төрөппүттэр, педагогтар араас ыйытыктарга сөптөөх хоруйдары ыллылар. Мунньах түмүгүнэн оҕону иитиигэ биир улахан суолталаах резолюция олохтонно. Ыччаппыт олоҕун биһи хайдах эрэ толкуйдуохпутун наада. Ол иннин кыратык сыҕарытан, аҕыйах хаамыыны инникилии соҕус куоһаран иһэрбит буоллар диэн онно санаати этиллибитэ олус үчүгэй. Онон биһи холобура бу күннээҕи итэҕэһи бүөлүү сатааһын буолбакка, өссө инникитигэр биһиги кэккэ мэһэйдэр үөскээбэттэрин курдук иһин туох оҕус аҕыйах Икки-үс хаамыыны куоһара эрдэттэн үлэлээн иһэр туһунан бу төрөппүттэр да, педагогтар да биир санааҕа кэлбиттэрэ миигин олус үөртэ. Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр Добун дорҕоон тыыннаах музыка бүтүн республикатааҕы Хэттис фестивала үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Бу республика культуратын туйгуна Гаврил Лыткин тус бырайыга. Манна араас улуустан барыта 21 вокальнай-инструментальнай бөлөх кэлэн көхтөөхтүк кытынна. Кэккэ сылларга пандемияны сибээстээн фестиваль тохтуу сылдьыбыта. Ол кэннэ саҥа тыыннанан бэрт сэргэх сонун тэрээһин буолбутун дьон-сэргэ бары кэриэтэ бэлиэтиир. Күрэх түмүгүнэн улахан дьоҥҥо кыайыылааҕынан Сунтаар улууһуттан Уран Куо бөлөх, онтон оҕолорго Орто Халыматтан Эрэл бөлөх ааттаннылар. Бу фестивали Айсен Гаврильевич Борисовтыын толкуйдааммыт тэрийбиппит. Быйыл кыттааччы тэһин нормально кэллилэр. География сүрдээх киэҥ. Ыраах хоту улуустартан, Орто Халыматтан, Усуйаана курдук улуустартан кэллилэр. Уус Алдантан ыалдьыт быһыытынан тыыннаах бөлөх кэллэ. Ону тэҥэ куораттан түмэн бөлөх кэллэ. Онон бэйэбит улууспут ВИАлара кэлэннэр эмиэ көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Субучааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Алексей Семеновка махтанабыт. Ити курдук информационный улус полиһиттэрэ күннэтэ биһиги биэрибитигэр хастырдаҥ онуннары билиһиннэрэн таһаараллар. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу биэриибит иккис түһүмэҕэр эмиэ ыалдьыттар кэтэһэллэр, күүтэллэр, кэпсээннээх-эпсээннээх. Ол курдук Бурятияҕа саха оркестрын алгыстаах айана сырыытын туһунан биһиэхэ сотору кэминэн ыалдьыттарбыт кэлин кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ бу өрөбүллэргэ буолар тэрээһиннэр эмиэ бастыҥнар кэлэн кэпсиэхтэр. Ол курдук Өрөгөйгө бу гроссмейстердэр оонньуулара муус устар иккис күнүгэр гроссмейстердэр кытта оонньуохпутун сөп буолар уонна кулун тутар 31 күнүгэр сэргэлээх уоттарыгар аатырбыт Чолбон бөлөх кэнсиэрэ буолуохтаах уонна Чолбон бөлөх бүгүн биһиги биирибитигэр кэлин кыттыыны ылыахтара. Ордук чуолаан биһиэхэ Дьурай уонна Григорий Ильин. Бүгүн кэлэн кэпсиэхтэрэ буолаары турар кэнсиэртэрин туһунан онон көрөөрүҥ истээриҥ. Онон биһигинниин салгыы бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Биир WhatsApp илдьиккэ тохтоон ааһыахха. Дьокуускай Мархатыгар олорор күн күбэй ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Алексеева Валентина Николаевнаны күн сирин көрбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр үтүө доруобуйаны, дьол аргыстаах уһун олоҕу баҕарабыт. Биһигини иитэн-такайан сүбэҕинэн-амаҕынан билиҥҥэ диэри күүс-көмө буола олороргуттан махтанабыт, үөрэбит. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн тэҥҥэ үллэстэн өссө да уһуннук олорорго баҕарабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ уонна хос сиэннэриҥ. Күндү көрөөччүлэр, чэппиэр күҥҥэ хайа диэки көрөбүт, хайа атахпытынан үктэрэн күммүтүн саҕалыыбыт. Онтон да атыны сулустар сүбэлииллэр бэйэҕит бэлиэҕитин болҕойон көрүҥ-истиҥ көтүтүмэҥ. Хой, бу күн тылгар-өскөр болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Сыыһа-халты тыллаһаҥҥын быстахха былдьаныаххын сөп. Оҕус, бүгүн эйиэхэ урут тугу эрэ эрэннэрбиккин санатар дьон көстөр чинчилээх. Төһө да баҕарбатаргын, эрэннэрбит буоллаххына, толорорго күһэлин. Игирэлэр, дьыалаҕын барытын оҥорбут курдук сананан өһүөҕэ силлии сытыаххын баҕараҕын. Ол эрээри, бу очуоһу дабайар уһун суол биир эрэ үктэлэ буоларын умнума. Араак, бүгүн туохтан да тутуллубакка, кыырай халлааны хайытан төлө көтөн тахсыаххын саныыгын. Бу төрүөтэ уордайыыга буолбакка, үөрүүгэ сытар, туттуммат буоллаххына, дуоһуй. Хахай, таптаһар сүрэхтэр икки ардыларыгар өйдөспөт түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Бу быһыыга-майгыга үһүс киһи сүбэтэ көмөлөөх буолсу. Кыыс, бүгүн эн туругуҥ, сыстыганнаах ыарыы кэриэтэ дьоҥҥо бэриллиэн сөп. Ис сүргэҥ, санаан өрүү чэбдик буоларын кэтэнэ сырыт. Ыйааһын. Кыра да түгэнтэн дуоһуйууну ыларга үөрэн, суолтата суохха туох эрэ олус күндү баар буолуон сөп. Кутаа уот кыра кыымтан саҕыллар дииллэр. Скорпион. Бүгүн сыраҥ-сылбаҥ баранар күнэ. Тутатына оҥоһуллуохтаах дьыала үгүс буолуоҕа. Аралдьыйан ылыыны былаанныаххын сөп эрээри, бүгүҥҥү күҥҥэ буолбатах. Охчут. Бу күн дьону кытары алтыһыыга аһаҕас буол. Биир өйдөөх-санаалаах киһини көрсүһүүгүн, санааҕын аһаҕастык этэртэн толлума. Чубуку, буола турары төһөнөн чэпчэкитик ылынаҕын да оччонон табыллаҕын диэн баар. Бу философияны бүгүҥҥү күнүҥ сүрүн хайысхата оҥоһун. Күрүлгэн, күннэтэ үгэскэ кубулуйбут дьыалаҥ бүгүн соһуччу ыһыллыан сөп. Ис туруккун ыспат туһугар хайа баҕарар түгэҥҥэ холку буоларыҥ ордук. Балыктар, урут былааннаабытыҥ барыта халтайга буолуон сөп. Бу күнү сынньалаҥҥа анаа, айылҕаҕа сырыт, туруккун бөҕөргөт. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук күн бэҕэһээ 80 хаастаах кыттааччылар хайыһарга күрэхтэстилэр. Дьокуускайга бэтэрээннэргэ хайыһарынан сүүрүүгэ эстафета буолла. Эстафета тохсус бэтэрээннэр спартакиадаларын чэрчитинэн ыытыллар быйылгы үлэ сылыгар ананна. Кулун тутар сүрбэх сыс күнүгэр Сайсары күөл мууһугар куорат аҕыс уокуругуттан уонна Тулагыттан тоҕус хамаанда күрэхтэстэ. Эстафетаҕа биэһин биэстэриттэн үөһэ аһаастаах дьахталлар, алтуоннарыттан үөһэ аһаастаах эр дьон кыттан биир километр уонна икки километр сүүрдүлэр. Хамаандалар түөттүү киһилээхтэр, икки дьахтар уонна икки эр киһи. Саамай аҕа аһаастаах кыттааччынан 82 аһаастаах Михаил Басов буолла. Онтон Галина Сыромолотова 81 саастаах. Кинилэр спорду чөл олоҕу өрө тутан уһун үйэлэнэн өр кэмҥэ чэгиэн, чэбдик сылдьан көхтөөх олоҕу талан эдэр дьоҥҥо үтүө холобур дьон буолаллар. Кулун тутар сүрбэ тохсус күнүгэр бэҕэһээ Чурапчыга аҕа күрэҕэ саҕаланна. Ол курдук, күрэхтэһии улуустааҕы сүүмэрдиир түһүмэҕэ Чурапчы нэһилиэнньэтин Поликарп Егорович Барахсаанап аатынан сынньалаҥ пааркатыгар саҕаланна. Чурапчы улууһун нэһилиэктэриттэн барыта 11 хамаанда кэлбит кытта. Манна хамаандалар маһы суорууга, бэрэбинэ эрбээһиҥҥэ, чуурка хайытыыга уонна сааһааннааһыҥҥа остуолбаҕа ыттыыга, уйбону алларыыга, тоҥуу хаарынан хайыһарынан сүүрүүгэ күөн көрсөллөр. Муҥутуур кыйылаах 60 тыһын чолковой сүрүн бирииһи туруорбуттара бэлиэтэнэр тэрийээччилэр тиэрдэллэр. Сандал сааһы үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук муус устар маҥнайгы күнүгэр Дьокуускай куорат пааркатыгар дааннаах кырыы кыһыммытын атаарабыт уонна сандал сааспытын көрсөбүт. Ол курдук Дьокуускай култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар муус устар маҥнайгы күнүгэр Весна в парке диэн бырааһынньык буолуоҕа дьаһалта иһитиннэринэн бырааһынньык программата биир чаастан киэһэ биэс чааска диэри ыытыллыаҕа. Бу күн парка бары көрөөччүлэригэр куонкурустар ыытыллыахтара, кэнсиэр, минньигэс, тотоойу аһылык баар буолуоҕа. Онон сандал сааспытын үөрэ-көтө, мичилийэ биһиги көрсүөххэ, бэйэ-бэйэбитигэр үтүө сыһыаммытын, харыстабыллаах сыһыаммытын ыһыктымыахха. Тэттик сонуннарбыт бу чааска ити курдуктар, болҕомтоҕут иһин махтал. Билигин салгыы биһиги бэрт кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһиэхэ анаан кэрэ эйгэ хонуннарын, култуура хонуннарын Захар Никитин кэпсиэҕэ сырдатыаҕа. Кылгас тохтобул биһини кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө хасаданан кэрэ эйгэтин сонун тэрээһиннэрин, умнуллубат түгэннэрин сырдатар култуура сонуннарын көрөҕүт. Муус устар ыччат бэстибээлин чэрчитинэн ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи эдэр хомусчуттар Хомус тэтимэ күрэх кыайыылаахтара ааттаннылар. Виртуоз хомусчут Россия үтүөлээх артыыһа Петр Оготоев аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх финала кулун тутар 23 күнүгэр Үүнэр көлүөнэ театрыгар буолан ааста. Манна маннайгы миэстэни үҥкүү театрын актрисата Василина Шарина ылла. Иккис миэстэҕэ Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын студена Чэмэлиинэ Атласова тигистэ. Оттон үһүс миэстэҕэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона Спиридон Иванов аата ааттанна. 2024 сылга Амма улууһугар буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн улууска икки саҥа култуура дьиэтэ тутуллуоҕа уонна Устин Нохсоров аатынан Абаҕатааҕы духовность киинигэр өрөмүөн ыытыллыаҕа. Бу соругу толорорго федеральнай бюджеттан култуура национальнай тосхолуттан хаччы көрүлүннэ. Саҥа култуура дьиэлэрин тутуу тыа сирин территорияларын кэлим сайыннарыы федеральнай тосхол чэрчитинэн ыытыллыаҕа. Кулун тутар 29 күнүттэн муус устар икки күнүгэр Ньурба куоракка үгэскэ кубулуйбут Сата 2023 бэстибээл ыытылла турар. Бу бэстибээл быйыл олохтоммута 30 сылыгар ыытыллан республика театрдарын түмтэ. Быйылгы 12 Сата фестивальга Сахабыт сирин профессиональнай театрдара, ол курдук Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча академическай театра, Былатыан Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театра, Олоҥхо театра, Үүнэр көлүөнэ театра, Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдара, Ньурба көһө сылдьар театра, Неренгритааҕы куукула театра, Мирнай театра саҥа сонун туруорууларынан кыттыахтара. Куонкуруһу таһынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын Күн Өркөн ыччат театра эмиэ кыттыыны ылыаҕа. Сата бэстибээл дьүүллүүр сүбэтигэр үлэлиэхтэрэ Кыһыл көмүс мааска театральнай бириэмийэ экспертнэй сэбиэтин чилиэнэ Жанна Зарецкая, Россия театральнай деятеллэрин сойууһун критикэҕэ театроведениеҕа хамыыһыйатын чилиэнэ Глеб Ситковскай, Петербургтааҕы театральнай сурунаал блок редактора Оксана Кушляева, Саха сириттэн дьүүллүүр сүбэҕэ өссө театровед, критик Надежда Осипова, биллиилээх режиссер, Кыһыл көмүс мааска премия лауреата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ускуустубатын үтүөлээх деятелэ Сергей Потапов үлэлиэхтэрэ. Анал ыҥырыынан Михаил Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училище актер маастарстыбатын преподавателэ Максим Филатов кэлэн кыттааччыларга маастар-класс ыытыаҕа. Быйыл 14 төгүлүн ыытыллыахтаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин спорт адаптивнай көрүҥнэригэр спартакиадатын өрөгөй ырыата айыллыаҕа. Өрөгөй ырыатын бэлэмнииргэ эстрада театрын коллектива ылсан үлэлэһэр. Спартакиада уотун уматыыта уонна аһыллыыта Амма сэлиэнньэтин Амга Олимп стадионугар от ыйын алты күнүгэр буолуоҕа. Онон эстрада театра өрөгөй ырыатын айарыгар уонна бэлэмнииригэр үс ыйтан ордук эрэ кэм хаалла. Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрэ Юрий Куприянов ырыаны сурдоперевод көмөтүнэн тустаах дьоҥҥо тириэрдэр сорук турар диэн иһитиннэрдэ. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр. Эһиэхэҕэ сааскы чаҕылхай күнү баҕарабын. Аныгы көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит култуура сонуннарын салҕаан, билигин эһиэхэ биһиги ыалдьыттарбытын көрсөн кэпсиибитин салҕыыбыт. Ол курдук Бурятияҕа саха аркыастырын алгыстаах айана диэн тиэмэҕэ билигин кэпсэтээр олоробут. Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын национальнай инструменнарга оркестра Бурятия Республика төрүттэммитэ 100 сылын уонна дойдуга педагог уһуйааччы сылынан бу Улан-Удэҕэ баран айаннаан кэллилэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар, айан сырыы туһунан кэпсииллэр. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын саха оркестрын музыкана, Кыл саха төрүт дорҕоон бөлөҕүн салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Анна Томская. Үтүө саҥа күнүнэн Сахабыт Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын саха оркестрын музыкана, музыковед, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Валентина Колесова. Үтүө сарсыарданан. Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын саха оркестрын музыкана, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Анисия Габышева. Үтүө күнүнэн. Аха, үтүө сарсыарданан, бу биһи Саха сирин эмиэ автономията тэриллибит үбүлүөйдээх эмиэ 100 сыла буолбутун, бу Бурятияҕа эмиэ эбитти. Онуттан айан сырыыгыт туһунан дьэ элбэх улахан программалаах баран кэллигит. Оннук биһи оркестрбыт быйыл эссе 30 сыла. Баҕайах хонугунан биһи оркестрбыт тэриллибит 30 сыла буолар. Ол онно сөп түбэһиннэрэн, онно бэппикки курдук Бурятия Республикатын 100 сылынан, онно уһуйааччы сылыгаранан бу Бурятия Улан-Удэҕэ биһи оркестр биир нэдиэлэни быһа концердаан, гастроллаан кэллибит. Олус суолталаах, дириҥ сырыы буолла. Концерт эппиппит курдук бу выпускниктар, Улан-Удэни бүтэрбит выпускниктар оркестр бастакы состава буолан 30 сыл буолан баран тиийдилэр, онно оркестр отун отуттан таха киһи буолан бараартыбыт. Ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, онно оркестр музыканнары буоламмыт. Тиийэ сарсыҥҥы күнүгэр төкүнүк остуол буолла институт, институтка. Онтон 2 күн биһиги военнай частарга сахабыт оҕолорун көрсө концердаан кэллибит. Ону таһынан Чайковскай аатынан колледжка бараммыт концерт көрдөрдүбүт. Онна тиһэх күммүтүгэр улахан концерт опернай театрга улахан концерт буолла. Бу Байкал аатырбыт национальнай оркестрын кытта улахан биир концерт буолла. Тобус толору, оннук, онно өссө концерт ити бурят айымньытын биһи толоробут, кинилэр сахалыы айымньыны толороллор, ыллыыллар. Оннук оттон олус алтыы, оннуттан кэлиэхпит иннинэ бары олус үчүгэй Байкал күөлгэ бараммыт, Байкалга бараммыт сынньанан, алгыстан, онуттан күүс ылынан кэллибит. Музыкалыттаах дорҕооно олох икки норуоту холбоото. Оннук. Аха. Вот эти 30 сыл буламан тиийдибиттиэн эттигитти, Анисия. 1998 сыллаахха культура министерствотын кадр отделын начальнига Виктор Егорович Кузьмин бу Илин Сибирдээҕи культура институтка народный оркестр кафедратыгар саха студиятын тэрбите. Ол онно биһиги кини баҕа санаата диэн бу Саха сиригэр национальнай инструменнарга профессиональный оркестр тэрийэн наһаа баҕарар этэ. Ол баҕа санаата туолан биһиги бу араас сылларга бүтэрбит музыкальный училищены бүтэрбит выпускниктары хомуйан 10 оҕону бастакы сылга үөрэттэр ыыппыта Улан-Удэҕэ. Онтон 2 сылыгар уже 5 оҕо хомуллан барбыттара. Инньэ гынаммыт биһиги чэ бу саха студията 15 оҕо буолан бүтэрбиппит. Билигин бу выпускниктар национальный оркестр костяга буолан. Анисия уонна Валентина иккиэн выпускниктар буолаҕыт уонна 30 сыл буолан баран дьэ бу үөрэммит кыһаҕытыгар тиийэҥҥит сылдьан кэллигит. Онотон эдэр хааскыт өртөннөн кэллэххит. Төһө уларыйбыты дьахата көрүстүлэр. Онтон аха тупсубут Бурятия уонна оттон мин туон выступление туонан тиэхпин баҕарабын да репертуар туһунан холобур ити биһи концертбитин биһирээн көрдүлэр элбэх бэйэбит учууталларбыт институт учууталлара Бурятия композитордара уонна ити Байкал сүрүн салайааччылара музыкальный руководителлэр эгин бары чуолаан бэлиэтээтилэр биһиги репертуарбыт дириҥин. Аха бу концерт оҥоһуллубут программата репертуарыттан кинилэр сөхтүлэр. Тоҕо диэтэххэ биһи бу 1993 сыллаах үҥкүү театрын иһинэн оркестр тэриллиэҕиттэн саха композитордарын музыкатын сайыннарар, кинилэр иһитиннэрэр да. Иннэ биһиги бу оркестр тэриллибититтэн ылата улахан крупномасштабное произведение, олото үҥкүү спектакльлары туран барбыттара. Ол иһин улахан партитураны кытта үлэлэһии саҕаламмыта. Саха композитордарын музыката, онтон российскай композитордар музыкаларыгар тиийэ үүммүттэрэ. Итиннэ мин чуолаан бэлиэтиэхпин баҕарабын, үлэлэспит биһи сүрүн дирижербутун Россия культуратын төлөөх үлэһитин Николай Петров салайытынан. Вот эти хына тегинен бурятиялар оркестрдер эмиэ бааллар битте. Илер холбора хайдах? Кинилэр оҕон сыллара. Былырын туолбуттар улахан историялаах дириҥ оркестр же инструменнара бурят инструменнар оттон тербил урук монголлар тэтэҥҥэ биир республика боллахтара дьон инструменнар оттон монголлар буряттар киэннэр оттон бэйэҕит билэҕит аатырбын марин хор буряттарга хор чанза, шанза, ятага диэн инструменнар лимба диэн. Биһи бу коллективы кытта сүкүйүн көрсүбүппүт Красноярскайга. Улахан бай фестиваль болбутун Национальный оркестрдар кеннери онно бараммыт көрсүбүппүт, онно Тываттан баар этилер Хакасияттан, Бурятияттан, Башкирияттан, онно биһиги, онно Красноярскайдар. Онно көрсөммүт уже кэпсэтии барбыта биһи хаячу Николай Павлович Петров, онно кинилер эми дирижердара Жандар Феликсович Токтуров диэн. Кинилер бу кэпсэтии гытаннар де биһи бирге көрсүөхтээхпит, программаң руохтаахпыт диэн. Бу болбут концертка кинилер тоһоҕолоон билиэтээтилэр бу Владимир Ксенофонтов музыкатын увертюра той дьөһөгөй наһаа сөбүлээбиттэр этэ. Афанасий Маргусов таба күрэҕэ произведениетин сөбүлээбиттэр. Хотой үҥкүүтэ Валерий Кацкиэнин уонна ити улахан үҥкүү спектакльларыттан туруоруллубут сюиталары Аркадий Самойлов уруу спектакльтан сюитаны итини тоһоҕолоон билетээбиттэрэ. Бу иһиги саха композитордарын музыкатын оонньуур буолаҥҥыт олох чыҥха атын репертуардааххыт суолгу тиискит айымньылаах үлэҕит олох атыннык көстөр диэн дириҥ диэн. Тэҥ буолбатах диэтэттэр. Ону наһаа сөбүлээбиттэр этэ. Биһиги үтүктүөхпүтүн наада итини диэн. Бу айан сырыыга баран оттон кынаттанаан де дьэ бу хөптөөх суолу биһи тобулан үлэлии хиджарайппыт бу хайысханын өссө күүскэ барыхпытын наада биттен хаҥа хана оттон хыл хорук бөҕөтө буолан кынаттанан кэллэххит. То сөпкү үлэлии жабыт диэммит онтон оттон үөрэбит балла билэбит онно тойтерген биһи бу композитордар айымньыларын таһынан исте төрүт дорҕооҥҥо мөлелиибит кылсаха бөлөх эмиэ Руслан Гаушев улахан эмиэ ситиһиини дьон стэҥээритин биллибит онно бу колледж музыканнарын кытта эмиэ оонньоотубут тэҥҥэ бурят инструменнары кытта тэҥҥэ биһи сахалыы кылкылаахпыт тыаһаата охсаабыт тыаһаата. Ону таһынан Николай Берестов айнытын Афанасий Томский хомуска сололаабытын биһи бэйэбит театрбыт артыыстара, эдэр артыыстар Василина Шарин, Александр Карманов. Ону таһынан Дмитрий Артемьев алгыһа бу кини бохсуруйуга ойуун номера, ну, бу улахан сэҥээриилэр ыллылар. Оны ырыһыттар ити барбыттарын көрдөрдүлэр. Биһи үөрүбүтүөр, дьолбутуөр биһи оперный театр бытыттанаар биһини кытта тэҥҥэ народ артыыһа Григорий Петров, онна Екатерина Захаровна Концерт 16 апрельга. Муус устар 16-гар биһиги кэтэһэбит оркестр бу 30 сыллаах үлэтин түмүгүнэн юбилейна концерт болар, онно күндү көрөөччүлэр бардан ыңырабыт, онно туох бар биһиги таҥыллаан оһоллубут саха композитордарын, уонна российскай композитордар кэнин кыл саха жол эдэр музыканнар бары выступайдыхтара. Оны эти сыры итчерчиттен эхигите байыны частырга халжан оголор ботугарына эти кыл тыһын саха төрүт доргоонны хитиндерен кыртыгыттан ме туттар хүндүрэ. Икки күн байыны частырга чыппыт, эдэр саха оголорун көсөммүт, кинилерге алкан. Дирижер Анюта Иванова. Кайгы була. Мактанабыт бүгүн келен кепсәбики тердаппыкытыгар. Болара турар үбүлүгүтүнен ягарды дейбит. Мактал. Аян сыры манны картыктыр өрүү ахагас боллуннар, бу курдук каракка уотта чагалыха онотон аят тута хеджин. Мактал. Сонун салгыбын. Илдархан Айсен Николаев байынна операция кыттыылаахтарыгар онна жекергеттеригер өйбүл саҥа миэрэлэрин олохтуур туһунан ыйааҕа таҕыста. Ыйаах чэчитинэн байыннай сулууспалаахтар жекергеттерэ, ону тэҥэ байынна операция кыттыылаахтара. Байыннай сулууспаттан уһуллубуттар хамсаабат баай дуол уонна сир нолуогуттан, ону тэҥэ муниципальнай судаарыстыбаннай бас билиигэ сылдьар сир учаастагын арендатыттан уонна договор быһыытынан аренданы төлөөбөккө пеня ааҕыллыбыттарга төлөбүртэн босхолонуохтара. Онтан Илдархан саңа яғар кура тихигер онна таханағын эхленелях буннарга общественный транспортынан босқайыннықтыра етенне байыстар олара культурный, спортивный онна эби үйрәктән тәреттелерге чепчетине туанықтыра. Экітінші хүрбе үсілгі ұхуячы детігер хәтті 15 тынчаттан тақса бюджетіне местені Россия бары үйраған кәтігер үллер ектірі. Мантан үрдік үйраққа 35 тынчата ананыға. Бәлетен таққа бұлырын 35 тынча бюджетіне местаға 370 тыһыынчаттан тахса сайаапка киирбитэ. Онон быйыл үөрэххэ туттарсыы өссө улаатыаҕа диэн Россия үөрэххэ миниистирин солбуйааччы Татьяна Васильева иһитиннэрдэ. Антабын былырыын быйдаҕа абитуриеннар туттарсыылара балтараа төгүл улааппыт. Маныаха быйыл президент ыйааҕынан учуутал уонна настаабынньык сыла биллэриллэн, бу өттүгэр улахан болҕомто ууруллуоҕа. Томпо оройуонун Саһыл нэһилиэгэр 60 миэстэлээх оскуоланы капитальнай өрөмүөн кэннэ туттардылар. Онон сааскы каникул кэннэ үөрэнээччилэр саҥардыллыбыт кыһаҕа бүтэһик чиэппэрдэрин салгыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, оскуола 99 сыллаахха тутуллубута, онон өрөмүөн кэмигэр муостатын, түннүктэрин, ааннарын олоччу уларыттылар. Ону сэргэ ис-тас көрүҥүн тупсаран, уотун-күөһүн сантехническэй үлэрин оҥордулар, онтон дизайн ойууларын уһуйааччылар бэйэлэрин күүстэринэн истиэнэҕэ түөрдүлэр. Итин таһынан оскуола иһинээҕи остолобуйу бүтүннүү уларытан, миэбэлин, оборудованиеларын 6 мөлүйүөн солкуобайга атыылаһан саҥартылар. Оборудованиелар бу барыта саҥардыллан, туох бар туохпут оһохторбут игин барыта хаҥа, краннарбыт саҥа турдулар барыта. Инньэне үлэлииргэ чэпчэки буолар. Холобура ылан көрдөххө, мин кылааһым бу үһүс класстар олус тымныы этэ. Билигин капитальный ремонт кэнниттэн биһи класспыт сырдаан, кэҥээн, сылыйан, түннүктэрбин уларытан, туох баар освещениебытын, радиатордарбытын барытын уларытаннар. Билигин хаһан аһылларын күүтэ олоробут. Оскуолабытыгар киирээрибит күн бүгүҥҥээҥҥи дылы оҕолорум телефоннаһан, зоннаһан хаһан аһыллабытый диэн ыҥырал күүтэллэр. Ньурба куоратыгар үбүлүөйдээх Сата фестиваль саҕаланна. Быйылгы фестивальга Саха сирин аҕыс идэтийбит театра кыттыынылар. Ман таһынан тустаах үөрэх кыһаларын устудьуоннара. Кыттааччылар маҥнай утаа Ньурба куорат киин уулуссатынан парааттаатылар. Салгыы Ньурба театрын саҥа дьиэтин иннигэр фестиваль үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Муус устар икки күнүгэр диэри Ньурба театрын сыанатыгар Саха сирин ааттаах театрдара испиктээктэр көрдөрүөхтэрэ. Бу үлэлэри Глеб Ситковскай, Екатерина Рябова курдук театр кириитиктэрэ сыаналахтара. Маны таһынан 66 студия диэн алын сыана үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Манна эдэр артыыстар үлэлэрин туруорар былаһааккалара буолуоҕа. Биир үчүгэй диэн урут биһи биирдии иккилиэрэ тугу критиктэрин ырар этибит Соҕурууттан, Москваттан, Питертэн. Быйыл үс үс ыҥырдыбыт, үс критиги. Уонна ыллаана Щепкиҥҥа быйыл үөрэнэ сылдьар оҕолор учууталларын ыҥырдыбыт. Ити биһи ити традиции новаторство диэҥҥэ педагог наставник диэҥҥэ холбооммут ити линиятынан ити үлэлээммит педагогу ыҥыраммыт үлэлэтэ сылдьабыт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Саха телевидениетин саха астаабата суох биэритигэр сырдатыллыбыт талааннаах дьон айбыт-туппут үлэлэрэ, маастар-кылаастара кинигэҕэ тиһилиннэ. Дьэрэкээн хаартыскалардаах, ураты оҥоһуктардаах видеокинигэни айар кинигэ кыһатыттан, Гор печать киоскаларыттан атыылаһыаххытын сөп. Муус устар ахсыс күнүгэр күнүс 2 чаастан Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын смарт-библиотекаҕа кинигэҕэ киирбит уран тарбахтаахтары кытта аһаҕас көрсүһүүгэ ыҥырабыт. Киириитэ көҥүл. Саха хатаабат оһох биири кинигэтин эһиги күндү көрөөччүлэрбит биһиги компаниябыт бастакы тэһэттэн 102 хоһуттан атылыаххатын, ылыаххатын, тускутугар туһаныаххатын сөп буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын өрөгөйдөөх 100 сылыгар анаан-минээн бу күннэргэ дуобакка Дьокуускайга күргүөмнээх киирсии буолаары турар күрэхтэһии ол курдук муус устар иккис күнүгэр Өрөгөй спортка бэлэмнэнии киинигэр 500 доскаҕа биир кэмнээх сеанс ыытыллыаҕа. Өрөгөйдөөх дуобат бу тэрээһин туһунан кэпсии-ипсии биһиэхэ бүгүн санаа тастаһа кэллилэр. Саха Республикатын дуобат федерациятын толорооччу дириэктэрэ, аан дойдутааҕы кылаастаах гроссмейстер Николай Стручков үтүө сырдан. Саха эрин сүүмэрдибит хамаандатын бэлэмниир Өсөкөтөөҕү киин дириэктэрин бастакы солбуйааччы Владимир Карпенко, Уонна Саха Республикатын дуобакка федерациятын президенин солбуйааччы Юрий Егорович Никифоров үтүө буоллун. Ааттаах улахан тэрээһин буолара турар борибиллэргэ дьэ бу тэрээһин туһунан бастатан билиһиннэрииттэн, туоханааттан хайда быһыылаахтык барыаҕай, кимнээх кыттыахтарай? Бу лүтү курдук хаха эригэр физкультура хамсаан сүүс сылыгар аналлаах анаан элбэх мероприятие тэриллэллэр. Онон ол чэрчитинэн бу биһи эмиэ дуобакка интеллектуальнай эмиэ туох күрэхтэһиини эмиэ тэрийэргэ сананныбыт. Альтернативный сеанс одновременной игры дуобакка. Муус устар иккис күнүгэр Триумф уораҕайыгар 12 чаастан регистрациятын хаалыыр. Онутан билин предварительный заявка уже киирбиттэрэ. Эрдэттэн хаалан уже туолла туолла ки кытааччы элбэх. Ким баҕалаах ким баҕалаах кыттан хэпаха. Саахаттан тутулуга. Саахаттан тутулуга Буота атыр киһи бартан өнүөн сөп. Аны туротта билин осколларга каникул им булан, оскола олор эгин ди, ари улахан аста болар. Регистрация бутун, аны 500-тен тахардыбыт тиякка. Аха, кыттааччы бағалақ киһи элбэх. Онна 12-тен ол регистрация халынар, онна бир частан туохпут сеанспыт саҕаланар. Сөп. Олус үчүгэй Юрий Егоровичка тылы биэриэххэ, дьэ, историяттан кырдык кэпсээтэххэ. Дьэ, бу триумфаҕа 2012 сыллаахха аан бастаан 300 киһи сеанс буолан турар. Ол саҕана тиэхэ наада биһиэхэ сэттэ гроссмейстер баар этэ. Билим була 14 гроссмейстер баар этэ. Оны ол сэттэ гроссмейстер биэрбиттэрэ сеансы. Эмиэ 300 киһи диэн билэмнээппитигэр эмиэ кыттыан баҕалаахтар балас чэлбэх кэлбиттэрэ. Үсүттэн лаппатахха, инньэ гынан отой миэстэ былдьаһык этэ. Уонна тиэхэ наада сүрдээх тэрээһиннээх бар барбыта. Кыайбыт дьоннор эмиэ кыайы хоту үктэллээх анал билэхтэрдээх барбыттара. Бу ырыыга эмиэ бу биһи Центр спортивной подготовки бу тэрээһининэн баран иһэр. Министерство спорта тэрийэр. Этиэххэ наада бары пристрейин барыта бэлэмнэр. Ити этиллибитин курдук уже 500 киһини хомуйан олоробут. Ол гынан син бир баҕалаахтар кэллиннэр. Дарааны буолун сөп. Ол ол иннигэр биһиги кыргастык этиэххэ наада аҕыс хамаанданан эмиэ күрэхтэһии буолар. Биирдэ хамаанда түүрдүнну киһилээх буолуохтара. Олата 320 киһи ол иннигэр хамаанданан күрэхтэһиэхтэрэ. Ол онно тиэххэ наада элбэх киһи эмиэ хуруттарда, хамаандалар толорулар. Ол кэнниттэн ити 12-тэн регистрация хаалны, оны ити бииртэн сеанспыт буолар. Онтон оройуоннар эмиэ кытталлар диэн истибитим дии. Ото ол оройуоннартан аҕыс Ол эттин. Команда кэлэр. Ажакка ол Бүлүү группатында кэлиэхтэрэ, Чурапчыта, Матта, Таататтан да кэлиэхтэрэ, биллэн турар бу чугастаах улуустар эмиэ баар буолуохтара. Онон кинилэргэ биһиги резерваламмыт миэстэ хааларбыппыт. Ол дьон сеанска кытталлар балай. Ол дьон сеанска кытталлар. Теграс мастердарбыт. Та биһиги телевидение өтөк билен 14 гроссмейстердахбыт саха иһигэр онно бу сеансы бу аҕыс киһи берер, аҕыс гроссмейстер, алта киһи Тарас Бельчинен атан кыттыбатылар. Ол курдук ол аҕыс киһи диэн биһи хамай бастакы хахабыт гроссмейстера Александр Галич Азаров, ону таһынан элбэх төгүлэхан чемпионара Колесов Гаврил, Наговицына Матрена, Токусаров Иван, Стручков Николай, Андрей Федотов. Онна эдэр гроссмейстердарбыт Шестакова Наталья, онна Нахова Ксения. Берехпит сеансы. Альтернативная диэн улаата аҕыс киһи тэҥҥэ барыларын 500 киһини кытары оонньууллар одновременно. Солбуса сылдьан хас хас партия партия доска ахсын очерттан хааман иһэбит. Интэриэһинэй онтуката именно ол араас аҕыс токкуйдаах киһи төһө да атын атыннык түһүөхтэрин оонньуохтарын сөп. Онон холобурун биһиэхэ бэйэбитигэр сенсордарга ыарахан оҕус буолар. Онтон наоборот оонньооччуларга шанс болар. Даже бу любой Кыайан бэйиэнэ. таптааччы киһи оттон довоты тапта хатыр киһи кыайан да кэһэн сөп. Онон олорго барылыгар бу приз табелинен турар. Кэтэһэр. Оннуттан кыттааччыларга барыгар биһэт сертификат участие того хурук берилер. Ону таһынан бу 500 киһилэх диэн урут оонньоһултан болбатах эбиттэрээһин. Онон бу рекорд болон сөп. Олохтонон хөп, онно табиһи видеоға фото барта фиксируйдаммыт рекорд рекорд олохтааһыҥыттан. Международное агентство Интеррекорд диэн Евразия улахан биир Гиннес трейн регистрациялар тоқ. Оны би өтөн кәкке тоқтадақ бөх ирдебиллях фото, видеофиксация, список участников, ну оны оны бартын фиксируйдан бараммыт биһиги гытабыт, очону биһи бу ан дуо рекорд олохтур. Очодугар маннык аан дойду таһымнаах тэрээһин буолар тура диир. Онотон көрдөххө иһиттэххэ те гроссмейстердер даҕаны ахсааннар элбиир уонна дуобаты оонньуур кэрэхсиир дьон ахсааннар элбээн иһэр сайдыытын туһунан эттэххэ. Оннук баа буолла диэбитэ. Биһиги бу сүрдээн диэн үөрэбит, бу биир дуобаппыт Республика спорт арас көрүннэриттэн биир саамай элбэх ситиһиилээх федерация буолар. Оҕолорбут элбэх ситиһиилээхтэр, кыайыылаахтар. Онно онно хайда турдун диэн баҕарабыт дуобаппыт. Дьэ оннотон нэһилиэнньэни дьону эргенин ырыахха бу. Хааман Орто холобура кыттар болбакка көрө келеппин апта. Көрө келеппин сөп. Хаан хаас. Хаан хаас. Ол элбэх киһи сүчүй булута. Ол пипи куду бартан фиксациялар. Бу маннык элбэх киһи көрө кэллэ, маннык гайдя жерин дереме. Ол барда хоттан булда. Холоро гроссмейстердери тутан хабан холоро. Кааска түһэн igen. Оскуола үйренээччилэре оҕолор эмиэ киисиэхтэрин хөптүү. Жа ол отуппуду бик киһи Детсад тоҕолоро бааллар, оҕолоро бес алта хастаахтар да хуруттардылар. Ажыртанар оҕолор. Ону таһынан бу командная именно холор этер болаққа холобурун бир үсө бир тугунан хоро командалар, оказывается, бәлері көғіләннер улус главаларын ыңырбыттар, командаларга олар кэлэн командаларын онярылар, тоже бәлемне хадялар бит. Онан хоро хаме сел тоқтар командалары мен ыңырабыт, главалар гытын для олбуячыларын, багар спорт управлениятын салаячыларын эмен ырдыннар, ча би бу рахмет үсө более масштабный тугалат это власть. Оннотон опсенин эттакка элбах заявка кидде, онон 500 рабовакка бу аныскаларга онтон үсө улахана токтах да оңоро каяп бахалак диэн хана бары битте. Оны бу 12 хыллаахха үс киһиттен сүрбэ өт киһи да. Сүрбэ хэтте киһи. Сүрбэ хэтте киһи кыйбыт эбит. Кыйбыт эди. Быйыл хас киһи кыйар эбити, оны биһиги муус устар иккис күнүгэр билиэхпит. Кэлин кэпсээбикитер махтал, оны бу хайтыргыл улахан тахымнах тәрәһен болары турар. Киһи бу аңарды сэ кэпсээбикититтен онно бар булун багарар, көрүм багар, истиэн бар, кыттыан бар, онон ханаабы көтүн курду барда чуйбаты каст. Оннук көрө даганы келиэххэтин сөп. Оннук. Күндү көрөөчүлэр бит өсө төгөлүтү хасырданнан бир ватсабатан кебиһиэкка кебэйи луһун сииттен эхилегер үчүгэйин саас келбите диэн оҕолорго хааска өрөбүллэргэр аналлаах бэртээхий тэрээһин буолан ааста. Онуттан бу оҕолорбутугар сааскы сынньалаҥ күннэрин олус диэн умнуллубаттык чаалхайдык атааралларгар багарабыт. Сөп. Оннотон өссө төгүл санатабыт, миннигес астаах сандалы остолгутугар эһиэхэ биир бастыҥ витаминнээх нөмүгүтээҕи килиэби оҥорон таһаарар собуот килиэбин эһиэхэ анаан сырдатабыт кэпсиибит. Бу килиэби эһиги Дельта медицина клиникатын кытта бииргэ оҥоһуллубут халлаан күөҕэ өҥүнөөх таһыгар састааба барыта сурулла сылдьар. Онон киһиэхэ олус туһалаах витаминнэринэн толору сымнаҕас витаминнээх килиэби эһиги атыылаһыҥ уонна дьиэҕитигэр өрүүтүн сылаас эйгэ, истиҥ эйгэ баар буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит налог туһунан хонуннары кэпсиибит. Ол курдук налог федеральнай сулууспатын Саха Сиринээҕи салалтатын Худаарыстыбыннай өҥөлөрү оҥоруу инспекцията сыл саҥатыттан декларационнай хампаанньа үлэтэ бара турарын эһиэхэ бэлиэтиир ханатар. Ааспыт сыл түмүгүнэн дохуот ылбыт дьон налог түһэрэллэрэ ирдэнэр. Ол курдук сири хамнаабат баайы дуолу атыылаан дохуот ылбыт түгэҥҥитигэр декларация түһэрэн отчуотун оҥоһуллуохтаах. Чугас дьоҥҥуттан ураты бэлэх ылар түгэҥҥэр нэһилиэстибэ быһыытынан дьиэҕэ уокка тиксибит буоллаххына итиэннэ ойууларга, лотереяларга 15 тыһыынча иһинэн сууманы сүүйбүт түгэҥҥэр отчуот түһэрэллэрэ эмиэ ирдэнэр. Маны тэҥэ сыл аайы декларационнай хампаанньа чэрчитинэн адвокаттар, нотариустар уонна уопсай систиэмэҕэ үлэлиир урбаанньыттар эмиэ сыллааҕы отчуоттарын түһэриэхтээхтэр диэн налог инспекцията иһитиннэрэр. Онтон төлөбүрэ суох декларациялар туһунан салгыы билигин пенсионный налог Ааспыт сылтан уларыйыы киирбитэ декларационнай хампаанньаҕа нууччалыы эттэххэ нулевой декларация диэн, ол эбэтэр төлөбүрэ суох декларациялар түһэриллибэттэр. Сокуон быһыытынан вычет көрүллэр бу атыылааҥын дохуотулар түгэҥҥэр, холобур, транспоры атыылыыр түгэҥҥэр 205 тыһыынчаҕа вычеттен көрүллэр уонна дьиэни уоту квартираны тылаабыт улахана 1 мөлүйүөҥҥэ вычеттен көрүллэр. Ол курдук иһиги атыылааҥҥыт бу 205 тыһыынчаттан кыра суумаҕа атыылаабыт транспоргытыгар декларация түһэрбэккит уонна бу мөлүйүөнтэн кыра суумаҕа дьиэни уоту эмиэ тылаабыт түгэҥҥитигэр декларация эмиэ түһэрбэккит. Оннуттан былырыын эмиэ саҥа чэпчэтии киирбитэ. Ол курдук икки оҕолоох уонна икки оҕоттон элбэх оҕолоох ыалларга чэпчэтии быһыытынан бу эмиэ декларацияттан босхолонуу баар. Бу буллаҕына босхолонууттан ирдэбиллээх. Ол эбэтэр бу сыл иһигэр атыылаан бараҥыт уже хаҥа дьиэни ылбыт буоллаххытына уонна ол ылбыт хаҥа дьиэҕит бэйэтэ иэнинэн уон эбэтэр кадастровай сыанатынан атыылаабыт дьиэҕитинээр улахан буолуохтаах. Ол эбэтэр олорор усулуобуйаҕын тупсарбыт буолуохтааххын диэн. Ону таһынан дэбилги киирэр бу атыылаабыт дьиэн биоһун мөлүйүөнтэн ыарахан буолуохтаах. Уонна ону таһынан холобур эбии дьиэлээх уоттаах буоллаххына, бу дьиэн уотун атыыласпыт дьиэҕин биоһун бырыһыныттан иэнэ улахан буолуохтаах диэн. Ону өскөтүн бу маннык ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр буоллаххытына, эһиги личный кабинет нөлүө налоговай органҥа уведомление диэн ыытаҕыт. Ол эбэтэр мин маннык ирдэбилгэ сөп түбэһэбин диэн уонна тобо оҕоҕут свидетельствотын төрөөбүтүн туһунан свидетельствотын копиятын иин ыытаҥҥыт биллэрии ыытаҕыт. Ол түгэнигэр налоговай орган бэрэбиэркэлиир уоннаттан эһигини бу декларация түһэрэргиттэн уонна налогу төлүүргүттэн босхолуур. Күндү көрөөччүлэрбит, кэлиҥҥи кэмҥэ бу уран тарбахтаах оҥорор маастардар араастаан дьарыгыраллар уонна кукла оҥоруутунан дьарыгырар маастардар эмиэ элбэхтэр. Ол курдук быыстапкаларга араас уобарастар айыллан, чочуллан тахсаннар үгүс дьон сэҥээриитин, кэрэхсэбилин ылыан ылаллар. Билигин Саргы Саргылаана Слепцова көрсөн бэлэмнээбит сюжетин көрүөххэ. Тааттаҕа уһуйааччы сылынан СССР культуратын туйгуна, Арассыыйа анал профессиональнай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Свиридов аатынан мэтээллээх учууталлар учууталлара, норуот маастара Люция Степановна Кривошапкина үөрэппит оҕолорун кытта быыстапка тэрийдэ. Үөрэнээччилэриттэн биирдэстэрэ куукула оҥоруутунан утумнаахтык дьарыктанар Дьокуускай куорат олохтооҕо Саргылаана Слепцова буолар. Саргылаана эрдэ куукула оҥорорго холонор эбит. Кэлин Каролина Парфеноваҕа үөрэнэн баран хоннохтоохтук ылсан дьарыгырбыт. Бу Тимофей Сметанин суруйбутунан кини кэпсээнинэн бу күөрэгэйим олорор. Күөрэгэй бу аахпыт дьон билэргэ буолуо. Хөбүлүүр кутуйаҕын ити хаччытыгар олордор. Бу буоллаана икки кыргыттарым иккиэн фортепианоҕа оонньууллар. Ол иһин ити кинилэри оҥорбутум. Туохтааммын бастакы үлэм бу. Онтон бу олох бастакым бу баар. Бу хороҕо уох. Бу шарнирнай илиитэ атаҕа хамсыыр сөп. Вот манна кигин төһө баара бурдук кэдириҥниир, сүөхпүт хамсыыр, эһээхий курдук. Бу балаана оҕолор ньургуһун үҥкүүтэ диэн диэбиккэ мыйтee мыйтee мантикабын таптыы-таптыы оҥортуубун ээ бу. Бу сибэккибиниин барытын дьэ кыһыллан-мөһүллэн тигии дьэ барыта быытыкаайы. Вот антон бу былаана бырааттарын былаана ити Харбалаахха олордохпут дьэ. Ол онно бу бултуур этилэрэ тыаҕа тахханнар туһахтаан киирэллэр этэ үөрэн-көтөн. Ол онно ити бырааппын оҥорбутум. Вот бу былаана хаан дьаркыстай олоҥхоттон бу куйаҕын иһин бу ол хааны били улахан туоҕум суох буллаа дии. Бу тимиринэн барытын оҥорбутум чеканкалаан, эргэрдэн иһин краскалаан. Өссө былыргылыы таҥныахтааҕа эбитэ буолуо, чэ бу маны иһин. Бу кини шарнирнай. Ити хирэйдэри туох материалтан оҥоһуллар? Бу буллана самозатвердевающая глина, бу кини буллана запекаемая глина. Бу буллана хотоҕой турар. Хотоҕой. Бу туоҕа аксессуара барда бар. Тыгын Дархан уҥа илиитэ. Сөп. Бу буллана ким? Улуу Суоруну биһи былаана хас да кукольник буоламмыт бу ыйдарынан дьоруойдарбытын талбыппыт. Онно мин Улуу Суоруну талбытым. Вот Улуу Суорунум бу турар. Бэйэм бу фантазиялаан, кынаттаан, кутуруктаан, суор курдук оҥоро сатаабытым. Бу Кэт Марсден бу таҥара дьиэтигэр мин мамам эмиэ санитаркалыы сылдьыбыта Бүлүүгэ баран. Онтукабын оруллана санааммыт маамаҕа ити туохтааммын маамалыын иккиэн көмөлөөн эмиэ бу Кэт Марсден оҥорбуппут. Ийэн төһөлөөҕүй? Мамам билигин хеттон биһэ. Бу барыта кини тикпит таҥастара. Миэхэ көмөлөһөр бу тылы грейка бу бэтер бестербит. Бу киһи Анта бу Аллах күн таһаҕасчытын тоҕо оҥордун диэн этэр буоллахха бу эбээбин кытта бииргэ төрөөбүт Ньукулай диэн убайа баар этэ. Кини эмиэ кыттыбыта. Аны ити иллэрээ сыл токуйдаан бараммыт былырыын бүтэрбиппит. Выставкаҕа уже барбыта. Саргылана Живкустовна быыстапкаҕа кыттарын сэргэ биир дойдулаахтарыгар куукула оҥорор сатабылга маастар-кылаас ыытта. Онон бу сэдэх хайысханан дьарыгырааччылар Тааттаҕа эмиэ үүнэн-сайдан тахсыахтара диэн тэрийээччилэр, хартыына галереятын үлэһиттэрэ эрэнэ хааллылар. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, кулун тутар 31 күнүгэр күн хассын сэргэлээх уоттара култуура кинигэр Чолбон бөлөх кэнсиэрэ буолаары турар. Бу аатта үчүгэй тэрээһиҥҥэ эһиги механикпартан үгүскүт бараары сылдьар буолуо. Онон бу Чолбон бөлөх Дьокуускайга кэлэ сылдьарынан биһиги туһанан бүгүн студиябытыгар кинилэри хастырдан ыалдьы быһыытынан ыҥырдыбыт, көрсөбүт. Ол курдук Юрий Васильев Журай уонна Григорий Ильин. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Тыыннаах дорҕоону, тыыннаах доҕуһуолу таптааччыларга уонна Чолбон бөлөҕү дьэ ахтыбыт, суохтаабыт көрөөччүлэрбит көрсөр, эһи кэнсиэркитин көрөн жаснар түгэннэри тосхойдо. Онон дьэ хагалыхха. Дьэ кэнсиэртир хана хаһан кэлбитэй уоннаттан бағар туғара бэлиэ түгэҥҥэ, бэлиэ хылга, бағар туоххар олоҕуран арааһыт. Бу ким Юлках тоон саан буоллаҕа. Оны буола тиби коронавируна сүбэстээн буолла хааччаайын буолбут ол элбэх. Билигин булахан тэрээһиммит улахан тэрээһин булахан куоракка кэлэн оонньуу иһин кыайан табыллыбакка сылдьыбыта. Ол киниэхэ наамы кинини би ол автоон сахан билиэтэ муон. Ойтан да булар таби саам холобура уже 62. Холобура пандемия икки да үс сыл буолта. Хата Александр Васильевич кена успейдан хаятым. О кенте хабыллаалты. Билиги оттон күстә бэлэмнии чааһа бар турдаат. Дьарыктанабыт, ати күнээ мустабыт, санатынабыт, кэпсэтэн көрөбүт, бэйэбит тэйиччи араһадьабыт. Олор бу киин культура да кини чоонньур хайыр. Олор бу оттон мин таһаска меттен ол кини музыка, кини ол бэйэтин эйгэтэ. Ол оҕолору үөрэтэр хайыр. Онтон буолла ким барабанщикпыт хааска эми атын эргээйт. Олор кини оппарды хайыр хоту барар кэлэр. Эми атын эргээйт. Культура эйгэтэ буотах. Мин мен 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 культура эйгэтэ буотах. Иннигэн ама холобу культура буха кимин жуккан сыанна. Жогонно ол хааскан. Мен ама холобу би улаханно ня пуппу. Мустапны капсеттаппытны. Уруккуна ана кыта тыгатакпытны генер каддere. Böyle сыгыранна стилдер. Ол ең қолы билин күмсемен кыраты батта тыгаан көрөбүт. Эһир холбура бу буолар алтонны буолар. Гриселер биле хаска. Тоно эһил эми хаяк фитте. Дәны мен белетиях фитте. Чүдө. Бу хаяк конуктагата тыыннаах доргон кэнсиэркэ Журайан бэйэҥ эмиэ кыттыбытыҥ, оннотон сэргэлээх оттор культура киниэриме буолбута. Онон оттон бэйэн сыынагын олох биллэҕин, дьэ ахтыбы ахтыбыккын. Ато ахтан ато курук биһиги чэбүксэ сэргэлээх уттарыгар биле концерт дибит. Оны киһи уже кадара үөрэнэ албыт атын. Бэй клубун. А бэйэн клубун курдук. Атын клубка нятаха кадара чэб билбэппин. Ото мия бу студенттар генер ордук. Көрөөччү кэнсиэркэ кэлэн тугу күүтүү көрүү исти. Бағар тугара соһутаар хәҗер бу. Саҥа нүмер, саҥа толухан соһуту хуох. Биһине болла куру хастыры айы ари кырыр талак була чоҕулар. Аранжировкатыгар ең кыраман уларытылар килдер. Аңаттан көрөр курдук болар. Онон хастыры айы бир буттаҕына чаатынны келдилер. О курдук холобур туохта катыламмаппы. Оннука. Биир тыастаҕан улар биир кэмҥэ биирдэ тыатыннык атыннык ту би ол тууту туабыт. Инньэн ари биһиэнэ туох бити уохсэ туох импровизационный оҕочари. Ахан улахан джазовай курдук импровизация хуохканан баран динник. Катыламмат. Чолбон бөлөх кэнсиэригэр Суу буола турар холобур хатыламмаккынан оҥораат кибит. Туох дииллэр Хас этэ дии? биирдии түгэн хатыламматын. Чолбон бөлөх кэнсиэригэр эргилэх уоттар олоппосторун барытын ылан биһиэхэ барды. Бары туран Хин Аа, үҥкүүлүүллэр, Бары туран үҥкүүлээн эрэ туран. көрөллөр этэ дии. Ата кэлэллэр не хыана иннигэр үҥкүлүүр киһи үҥкүлээтин. Бабы хадьах бите. Онундан баран билеттері чайын бар. Келен баран ылыннар. Итейдиннер. Оннук. Төһө да бу саас ырааттар холобура ол тыас таһардыгыт таҕаны эдэргетигэр ол хаҕанааҕы били драйвка араа киирэргип буолу. Отто мин туох диибин тыас хаан уларыйбаппа. Тыас темпәти туспайдар кем кедди уларыйбатын курдук эми онна айдар кини. Ол бу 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 түгенин катыламмаппа. Ол курдук онна айдар кини. Ол иһин буола холу биһи саардыбыт да диэбэппит. Биһи тыаатыбыт тоҥолор. Им бир ол ол туоха Ол диир. түгэҥҥэ киирэ Ол түгэҥҥэ киирэ. Ол иһин буола эти. Улар бу хайыс катыр осна эти бэбит көрүбүт бу. Эти именне эти катыламмат түгэни тутаар. Эһиги бэйэҕит кэмҥит орто аар саарга аатыран дойду ырааһын кэрийэн тыас устаһаран кэллэххитти. Маны хоттон бу диэки кэлбэккит диэн этиилэр киирбэттэр да. Араас эргиэннэртэн игин. Ыҥырыы дьэ. Улахан оннук. То биһиэн нөһөп түөспэппи быһылаах диэн атын бэйэтибин диэн. Ол биир түгэнин биир уларыйа сылдьар. Аны холобур хачча оҥорор киһи хаан стабильный буолуохтаах. Стабильный маннык табаар оҥордо, онтун туора мал курдук маннык атыылыы сылдьыахтаах. Биһиэ буолла онно өп түөспэппи биһиэнэ түгэниттэн көрөн уларыйа сылдьар. Ол иһин кыайан Бу холобура Ол биирдэрэ бу хаччыга сыанаҕа туран албаппы. Сыанаҕа биэс буолаалаан, сөп законченная биэс. Ол театрга спектакль оҥороллор, сөп биир хатыланна биир биэс оҥорон аайылар. Сөп. Ол Петр оны бииркен биир маннык атлана айды. Товар курдук буолаалын, товарга киирбэт буолааты бэйбит таҕаны. Түмүккэ дьоҥҥуту эргэҕитер онна дьон эргинен гырык. А, ча баргытын хыңырат, хыңыраққа, хыңырабыт. Тиитейин, кэлин, ассыңа концертка бар болуп, үөрөкпүт, көтүөкпүт. Оннука. Дьонон тэрээһин үдүрдүк таһымнаахтыга аһаргар баҕарабыт, чолбон бөлөх кэнсиэр Ыраах дьибикитер мактал болдум. Мактал болдум нейға. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит күн хассын эһиги сэргэлээх уоттар култуура киинигэр чолбон бөлөх кэнсиэригэр хайаан даҕаны кэлэргитигэр ыҥырабыт. Манан бүгүҥҥү саҥа күн бири үлэтэ түмүктэнэр, сэргэн болҕойон көрбүкүтүгэр махтал, бүгүҥҥү күҥҥүт үтүө түмүктэрдээх буоллун, этэҥҥэ сылдьын көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ.